Oji é 1 di maiu ki es fla, dia dos trabadjadores. Bai, kuzê ki fazedu? Tudu trabadju ki fazedu dja foi distruídu. Modi? Pamodi es xinta, es bebe, fla-m kuzê ki es refleti sobri kuzê ki é un trabadjador, kuzê ki es dibati sobri direitus di trabadjador, kuzê ki es dibati oji sobri nisisidadi di midjora kondisons, kuzê ki es skrebe kel karta pa patron pa fla si, Ó, midjora-m kondisons. Bu ntende? Nada di kel-la ka fazedu. Es kume agu, es bebe, es vumita pamodi kel-la ki é verdaderamenti tradison. Bon, nu kontinua. Sangra, bu sta li? Sima i, i nu ta fla ka nhos sprimenta-l, ben sai ku dibati txeu pamodi nhos Ténpu. Nhos ten nhos live ki tene 4 mil, 5 mil algen, 1, 2, 3, 4, nhos ta koba kunpanheru di tudu manera, kes live la é avontadi, ka li, li é ka lugar. Sora só nha irmon. El é banana di Guiné. Uma bananona, el é banana di bicha go kuzê. Sora som. Sora som, camarada. A vida fone, nem tem que mudar de fone. Não, sta bom, sta bom. N sta ta fazeba só kel introduson básiku, ma kuza ta sta dentu spritu. Onti noti N deta, nos irmon sa ta flaba, sa ta fazeba bon konversa, i nos irmon ki N sen konvida-l pa live, sa já na fin go, e sa txoma bon atenson, ma e kumesa ku fla ma rapa, ma, ma nhos ta sigi-m. E kumesa kel konbersu di nho ma ta sigi-m, nhos ta sigi-m. N fla-l, Amo, dexa di paranoia, bu ta poi algen ba kadia pamodi bu ten sai ku sinema. Oki un faze asnera, ker dizer, e mi ki tene es na asnera, bu sa ntende? Es ka sa ta persebe kel kuza li, nha irmon. Nton, N fla si, Nau, N ten ki aborda kel kiston pa nu ntende. Ningen ka ta sigi ningen, nhos ten ki ntende. Ki ten sta ta sigi é kes otus go ki ta da ma es é livri, ma es é pensadoris livri, ten sta ta sigi. Ki ta indotrinadu mi ndotrina kenha? Oh, sangra. Sangra, eu sta pronto? Ah, Marte, se bu gosta de orientar. Márcia, bom, ontem está ali, ontem, ontem de madrugada, lá meia-noite, ouvi um raspanete que brother da. Então, parcialmente, igual um alerta, ele falou, não, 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 já falei ele canto mesmo, falei, brother, ka pode sa papia kel kuza li, ka pode ta continua ta acredita ou fla ma rapaz ta sigi, ma, ma ten dotrina rapaz. Ten dos tipu di algen na mundu. Ten kes ki ta dexa dotrinadu pa maioria, kel-la ki é dotrina. I es é di kes ménus pensadoris livris ki ten. Makinizadu, es é robô. Agó bu ta ka ben ku ta ben txoma kes otus pa fla si, Obi li, nhos ka ten ki faze kuzê ki es ta fla nhos, é ka obrigatóriu. Lógu es ta ben tenta da-u kel titlu di bu sta kontrola algen. Nau, nau, nhos ki sta kontroladu. Li é, é kel lójika di bu ka krê kontroladu mentalmenti. Nu ben konbersa. Sangra, ben-vindu. Saudason. Saudason, kamarada. Izatu, nha irmon. Sima N fla, kel video Fatu pol, es ben pol na un pajina la, ma mi N ka ta sigi kel pajina la di un tal kuza di famozus, pamodi izatu kel pontu, é kel kuza ki N sta fla. Ami N ta ba sigi nesesariamenti é kuze, nha irmon, é kes kuzas, bu tene algun kuza pa bu nxina-m, bu tene algu spiritual pa bu transmiti, bu tene algu profundu pa bu fla, bu da-m. Ma ke kuza di da un kuza friu li, kenti otora, friu li, kenti otora, Ami N ka tene tempu pa kes kuzas la, nton pur isu N ka odja-l. Ago, na kel video, dja N mandau el, dja bu odja-l, undi ki Fatusa andaba na rua, la na Son Visenti, nton algen aborda-l ta pergunta-l si el é afrikanu. E sidadons di kabuverdianus, ki ta debe ser, N ka sabe si es é di Son Visenti o modi, ma kel-la podia kontiseba na kualker ilha. E kontise na Mindelo, na, la, ma e podia kontiseba tanbe na Praia, e pode kontiseba na Somada, e pode kontiseba na Fogo, no bai ta bai desdi ja. É ka un kiston ki é un prublema ki algen ta kre fla, gentis di Barlavento, N fla, nau. Na minha opinion, na nha konhisimentu, é, é global. E kel kuza la ten un fenómenu. Pur isu ki N poi nomi Traumas di Skravatura, ô Sekuelas di Skravatura, Legadu di Willie Lynch. Nton, N faze aprizentason Sangrá, kenha ki é Sangrá? I bu fala-m Bon faze un introduson di kuzê ku pensa logu kantu bo é kel video la nha irmon. Eh, saudason mantenhas, kamarada. Mantenhas pa tudu armus ki sta na ki utru ladu la, ki toma tempu pa nem djumba un bokadu. Eh, ami kontra o ki video foi kontra o, o envian el. Pronto, ke ki bin logu, ke ki bin si que passa na cabeça foi que fala sinceramente ah, o professor está na ganha. O professor é só debe na contente na toca palmo, porque eu ta sabe como dentro de comunidade tipos de perguntas ou tipos de questões existem ainda. Então mostra como seu trabalho foi bem feito. Porque nada desse que está acontecendo para azar. E como que nós sabia, nós que a gente está que está mais atento à história africana, à história do imperialismo de. Que que passa entre no contacto para nós que certos povo, o tá como uma opressão na ganha. Foi aquela que vi logo a ideia, para ver triste. Se um vídeo de fato é tipo de questão, se aqui vídeo de que duas irmãzinhas, irmãs na promoção de língua portuguesa, eu tenho como, francamente, na sociedade tendo problemas, traumas tipo para resolver. E naquele sentido, eu acho sempre importante não fazer um jumba, para não poder criar outras ideias, para não mostrar como é que é tipo, e que tipo de comportamento que está ajudando. Para ver a técnica de dividir para conquistar, dividir para reinar, e estar a suceder. E a nós, juventude, a nossa geração não tem dever, dever de tentar reverter a situação. Nunca pode deixar bater assim, nunca pode perpetuar. É tipo de narrativa, é tipo de pensamento. E aquilo que vem, vem a ideia, fala, ah, bom, camarada, só por não jumar, só por não jumar no papel de assuntos que tem que papel. Exatamente, como um irmão falou na Mindelo é mais comum. A mim, para conhecimento que tem, tá falando é que é mais comum na Mindelo. A percepção é que é mais comum na Mindelo, que ele é uma ideia que não tem. Mas é que é mais comum na Mindelo, chama falou para moda. Para moda, às vezes, tem aquela ignorância que está sair fora de boca e está manifestar. Tem uma ignorância que é mais pior, que ele aquela introversão de ignorância, onde que não está manifestando de uma forma subtil, que está manifesta nós volta que ele é mais perigo. Aquele ignorância, supremacia branca, ou negro, aquele que eu falo, o síndrome do negro europeu interno, onde que não também institucionaliza que as questões ali de supremacia branca na meio de nós, que é divisão e ignorância, e não te fica calado. Para morrer, mim tá fora, mim tá na praia, mas mim sabe que aquele coisa ali é um doença crônico que ele está acontecendo na tudo ilhas de Cabo Verde, está acontecendo na África inteira, está acontecendo no mundo inteiro. Para morrer, ali naquele caso, que as alguém chega para com o fatu direto. Mas mim tá flow, na todo momento que não se lhe chama companheiro bocão, é que na Mindelo que em Satobil, hora que não se te chama, tudo dia não ouve alguém, pai está fazendo filho, cabelo beijo, ba pente com aquele cabelo beijo, lá que botene, ele é mais pior que aquele que fatu ouve E esse é tudo interligado. Tudo vez que não ouve não licenciam, te estimula, ainda ontem não tem piada que as coisas ali. Hora que não te dá palma, hora que nós mulheres ba panha, ba desfrisa cabelo, é mais pior que aquele que usa licenciam. Antônio, irmão, e não tem que olhar cientificamente para coisa que ele é. Na Mindelo pode ser muito flantão, talvez até verbalizar mais show, mas institucionalmente, culturalmente, a mim sabe, facto, por exemplo, a mim, que tem locks, que tem barba, a mim para arranjar trabalho, na qualquer lugar ali na Cabo Verde, é quase impossível. Então, será que aquele é mais pior ou igual que aquele que estão ali sem que tu confronta com ele? Então, para falar, mas mais comum na Mindelo é complicado para não chegar àquela conclusão lá, irmão. Que o que está flow, ele é crônico, não onde que você está. Agora, nós alerta e sabe, identifica que as questões ali, e ali que negro europeu sempre sangrata fala, para não esquecer de passado, mas mundo gosta e tudo coisa está igual, e mas não tem capacidade de conseguir nos sonhos. Aquele discurso do negro europeu, aquele discurso típico do alienado, você entende? Que é que leva em conta num contexto histórico, a estatística nada que está job, é que entende estrutura de poder, como que funciona, só para morrer ele. É o único, talvez, na média de 10 mil que consegue ascender, isto é, ascende, vírgula, muito limitadamente, é para palmo, é para pensa, mas nós todos temos acesso a poder. Aquela questão de licença sagrada e não continua. Um põe lá Willy Lynch, então fala ali para nosso povo, não tem 108 ali, que está ali, e naquela questão ali, para perceber, mora que não sabemos contextualiza aquela conversa de Fatuli, para explicar-se, mora que os cabo-verdianos ali, canto fatuflas, a nós é cuzé, a minha africana sim, a nós é cuzé, para mora que às vezes responde, não, a nós é Cabo Verde, para mora que cabo-verdiano tem aquele dor de mele africano, dor de liga com Guiné, explicando ele através de Willy Lynch. Explica-se quem é que é Willy Lynch, no bom entendimento, para quem é que quer saber, para contextualizar ali, para perceber, mora que não sabem conversa. Sim, camarada, esse, como eu falei, que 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 eu posso falar, esse que é caso isolado, só Mindelo ou só praia. Se no misi papel a nível estrutural, institucional e um sistema que foi criado e foi montado para poder dominar, né? Para dividir, para dominar. Se não é papel, é caso não estou olhando mais na segundo história, como a Câmara não estou olhando mais na países insulares, países, populações de ilha. Populações de ilhas que têm sofrido que problema, para ver como agora foi, se não era para pedir o Lynch, não tem que ribar a época de escravatura contra no antepassado, no ancestrais, está deportado, vai, está exportado para a América, para trabalhar como escravo, de que não está matado, não está violentado e não sofre todo tipo de violência para poder baixar no autoestima abaixo de zero. E aquilo que o Peter hoje, na minha forma de olhar, aquilo que o Peter hoje não tem sofrido que é sintomas ainda. Isso não é papel de Willie Lynch. E Willie Lynch não pode falar, e um pensador, né? E um pensador que sinta e de organização de um povo e de como aqui por sinta é na papel de entendimento, né? Que sinta e de pensa um sistema como é que pode trabalhar o povo mentalmente, como é que pode controlar eles psicologicamente. Logo, e criam certos tipos de processos, passos que tem que desenvolver para entrar dentro de mente de africanos. Onde que seria coisas que não é papel delas, é coisas de colorismo, é coisas de hierarquização de cor, e quanto mais puro cedo, menos o tem crédito, mais beiçudo, que coisa de beiço, que coisa de nariz, que coisa de cabeça, que coisa de fisionomia de africano. Depois vem parcela dentro que ele parece que mistura, né? Que miscigenação. Que miscigenação também. E bem sofrer, para ver naquele ponto, e tem um ponto né, que o Lynch está para pedir objetivo de mestiços, de criar mestiços dentro do campo. E mostra como e tem valor, para ver assim, você poder ter até que agentes duplo, você poder ter informação, você poder criar sistema que não olha os que divide. Onde eu estou aqui preto mais claro, que aqui preto mais escuro, o africano, pode falar. Que até tem que choque, que problema sempre, até tem que desconfiança. E aquilo é uma coisa que foi criado propositadamente. E hoje um dia a gente que pode ter orgulho de aquilo, porque é uma coisa que criado especificamente para aquilo. E a minha que então, está falando não agressores. E é fazer um trabalho tão bem feito que nós temos não fica ainda de boca aberta. E como é que é capaz que tantas evidências, como é que a outra fala, que tanta informação que existe, como é que a gente ainda está, é coisa como é que está dentro de nós, como é que está mesmo, desde pequenino, em doutrинamento, como é que e foi interiorizado, e até hoje, né, século XXI, quando eu falo que o mundo está tão conectado, com tanta informação, eu estou conseguindo ter gente que está pensa assim. E é factor que não é para a mim está notar, camarada superior, su nota, e tipo na ilhas, su vai Cabo Verde, o vai Jamaica, e mesmo coisa, o vai Caribas, né? Caribas e tem aqui mesmo esse problema. Quer dizer, tudo ilhas, onde é que imperialista, colonizador passa nele e cria tipo o mesmo sistema. Aplica indicações do Willie Lynch, passo a passo, na cada ilha que vai, é cria aquele sistema. E aquilo que põe, não cheguei papel na outros lives. Aquilo que põe, tipo na zona Suma Cabo Verde, o todo é tipo de sistema. Nem depois de luta de libertação, boi é tipo de sistema. Na luta de libertação, aquilo que põe, Guiné, Cabo Verde, bem cria aqui divisão. E bem tudo, né? Esse não é papel dele. De nome de alguém que está aparece sempre, que Willie Lynch, a figura que aparece sempre para ver, e contribuiu na dividindo, mentalmente, psicologicamente, e está chegando a dividir. Não, um dia não tem dúvida de um outro. A mim, nunca está tendo confiança, tio, entre aspas, ou com olha, tipo, só na metade de gente, tipo, mestiços. Ao um dia até querer desconfiança. Ao um dia mestiços até ter desconfiança de gente mais escuro. Para ver outros tempos e eles na cabeça como eles é superior aqui outros pretos. Para ver eles já ser sangue e diferente, ser sangue já toca com sangue caucasiano. Logu elis e tene tendensia a sedu minjor. Logu elis e ten ki pensa se kabesa kuma e minjor. Logu, o ku junta kabesa ka Afrika, Afrika e tudu di negativu. Logu, e, maioria di mistisus ki ta sufri es sindrome di Willie Lynch, logu elis e ta misti afasta se kabesa. Pabia di ke? Ta misti afasta se kabesa pa buska aseitason na ki utru ladu. I, i kila agora ki no problema. I es un grandi problema dentru di komunidadi, i esi divison ki te aos ina reina, ki ka ta konsigi tisi unidadi di ideologia i di pensamentu dentru di no komunidadi. Sertu, é. É inpurtanti kel, kel, kel miditason li, reflekson mesmu, pa, pa nu ntende kontestu di kuzê ki nu sta fala. Ma maioria di pesoas ta kontinua na kel mesmu konbersu di Kauverdianu i ka kre da konta ma el é afrikanu. Modi ki kauverdianu ta da konta ma el é afrikanu, Sandra? Abo, mo ki kauverdianu ta da konta ma el é afrikanu? El ten un konstituison, dja nu fla-l kantu bes, el ten un konstituison purtugês, el ta ekipadu militarmenti pa Purtugal, ael se manual di idukason ta ben di Purtugal. Imajina, Lingua ofisial, para nu pensa kel-li, ma lingua ofisial di nos é purtugês. Anos nu ta kanta inus di louvores pa un Deus stranjeru, man. Pamó bo si bu sa ta ka, para, para, ago nu bai nu refleti na kel kuza li. Nu ka ta kre pensa kel kuza li di sangra. Ke kel kiston li? Sangra, ami si N sa kanta múzikas, man, pa Nhas antipasadu, ó nha Deus, na língua di stranjeru. No pa nos tudu nu rifleti ke kuza li. Pamo kel strutura di libertason di puder e ten a ver, Willy Lynch, e ten a ver ku kes kistons li. Modi ki kauverdianu ael e ta ba pensa, ka so kauverdianu, ken fla kauverdianu na kel kazu li, modi ki nos afrikanu, i ti kes alienadus li ki N sta fla onti, ma es e inpurtanti, pamodi enkuantu nu ten kes alienadus li en maioria, e ta mostrau ma nu tene un pasu jiganti a da pa nu ntende di mo ki Áfrika ten rukupera. Pamodi Áfrika ka ta ben rukupera ku maioria di afrikanus alienadus, Áfrika ka sa ben rukupera ku kel strutura li ki e tene i pesoas ka sa ta ntende, sa ben papian di ma sa ta indotrina algen, ael e ka sa ta ntende ma no sa no sa ta diskoloniza menti di pesoas. Agora repara, odja un alienadu sangra ta ben ta fla-m ma N sa indotrina Doutrina pessoas é ka ta ntende ma bo bu trabadju ma é kontráriu me é kel ki N fla nos funson é ka nen trabadju nos mison é diskolonizason di mentis pontu i xavi ago prublema é ki u alienadu nunka ka sa ben asetou pa el ben flau ma el tene menti kolonizadu el ta flau ma kel é normas di susiedadi i é normas di vivensia pur isu ki N fla bu ta da afrikanu un bilhon ô un trilhon di dólar kada un, ninhun ô maioria di kel dinheru ka sta ben sirbi Áfrika nunka, pamodi se modu di operason tudu ta pô-l reverte kel dinheru na mon di se própi opresor. Nton, é kel kuza ki N ta fla txeu óra, nu ten atenson ku da dikas finanserus pa kunpanheru, pamodi kes dikas finanserus é ka sta ben liberta nun kumunidadi, é ka sta ben liberta nun kuletivu, É ka sen liberta nun indivídu pamodi kes dikas finanserus ki na sta da kunpanheru li é modi sangrá ki N ta xinau pa ba kunpra Mercedes yo é modi sangrá ki N sta xinau pa ba leba bus fidju pa ba pa ba bu sta ntende kuzê ki N sta flau? Kel-li é ka libertason di Áfrika kel-li é ka libertason finanseru di nos kumunidadi nton pesoas txeu bes ta fla si Supreme i bu ten ki fala di un strutura finanseru N fla bro nhos ten ki ntende fla nton pa mi N papia ku nhos mo ki nhos ta faze dinheru. Mo ki nhos ta faze dinheru é otu kuza, ma minha pergunta é kel-li, kuzê ki nhos ta faze ku dinheru dipôs ki nhos faze-l? É kel-la ki é kiston. Ma prontu, é só pa N toka na kel pontu la, pamodi é rei di inpurtanti. Willy Lynch. Ba, ba, ka ba, Aha, ba pode fala la. importante ku importante ku toka de ponto. Pabia às vezes ta ten reflexão. E, pabia nós no ka no ka ta jubi ke ki no na insentiva jinti pa fasi. No ka ta sibi ke ki no na misti kopia. I kila pa ka finalidadi ki ki sta feitu pa el. Kuma ku na papia kila ora, N lembra eh, John, John Henry Clark, no grandi profesor, ya, rest in power, questão de que sta, ba ta danu si benção sempre ki si luz. Kuma ki fala, eh, tudu nason pós-colonial, koca independência, si fasi kopi-kole, kopi-pas di sistema di se opresor, e si sistema di edukason, si pensa sta baziadu na di se opresor, te si lingua di spresa lingua di opresor, ti povu nunka, ti nasons nunka ka na alkansa si potensial. E anos un dia si no oja tudu nasons afrikanu. Se no dividi elis pa zonas di influensia, pa zonas di puder, British, French, Português, Espanholes, é kuma anos tudu fasi so ki no começou o sistema de opressão no bem, desde de ser língua, desde de ser constituição, não toma notícia, de ser religião, tudo não põe dentro de nós, nações, não fácil de nós. A um dia não nos queixa. Por onde se a África agora conseguir alcançar esse potencial, nações africanas será que conseguir alcançar esse potencial? Como acaba o desejo tanto cedo, suma quem que nunca me cedo suma. Pensa camarada, a me cedo tanto, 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 parecido a alguém que nunca me cedo suma. E aquilo que não tem que pensar, porque eu falei, incrível, como é que a coisa está exemption, como é que é inserir nós dentro de, de mente. Porque legal, o potencial radical na mudança de pensamento. E como é que o professor Lumumba está falando, não tem que pensar without the box, sem que caixa, e que até nem fora. Tem que pensar sem caixa de forma radical, para não poder reverter. Se que assim não quer reverter. Então, não continua sempre, cada dia uno olha uns tipos de ações, um tipo de controvérsia entre africanos que estão sofrendo o mesmo tipo de repressão, o mesmo tipo de povo, depois não está tendo choque, não está se matando outro, não está se fazendo tudo, mas depois não tem aqui mesmo opressor e se entender, ela tem dividindo. Então, é que a não nunca pode optar como eh, sistema de opressor, que é que melhor sistema, não governantes. Mas claro, claro, uma papel de posto de saber, mas como agora assim, no dirigente estudo, como eles colocado na lá. Então, você não, você nota, eh, gente que para um papel um bocado de, de, na parte de liderança. Você nota poderes que tem estado na, na países africanos. A maioria, e tem que tocar o colono, e tem que ter, tocar imperialistas na forma de pensar, na forma de estar, e tem que passar nessa escola. E vai doutrinar eles, como é que é bem, continua a manter escravo, eh, africanos escravo. Mas aqueles que não dirigentes, só para aquele que estava forma na escola lá, lá fora, estava doutrinar eles, vai aprender como é que vão continuar manter africanos na escravatura mental. E aquele que não tem estado, né? E eu não tenho, a mim uma coisa que eu falar, eu não tenho que reverter essa, eu tenho que falar, basta, para ver, nunca te ganha nada que isso. Li, tinha um comentário ali, não te fica te, te, te flui entre, entre questões ali, um pouco aquela hora que, que você está a falar mesmo, então nós, irmã Ângela, eu falei, um falou se a mim que ele, eu falei, mas se aquela parte que está falando ele é misturado é doloroso, que que nunca te crê nem lembra. Eu falei, aquela parte de, que não te fala de mistura, me é doloroso que te crê nem lembra, mas minha irmã, e, e é, é também, é também som. E questão é que ali, é aquela parte ali sem que que ele, yeah, yeah, aquela parte ali que se fala que às vezes não te fala, nunca crê nem lembra, mas sangrar é necessário não lembra, é necessário não fala de que as questões ali, é necessário não aborda aqueles temas ali, é necessário não, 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 não fazer aquela análise ali, para a maioria de nós está exalta aquele, aquele chamado mistura, sem pega em conta, para é aquele que que as duas alguém fala fatu. Quando es contra com o fatu, que fatu fazia a minha africana, e fatu punta anhos e cozer, nunca sabe, e fatu deve ser certeza e sabia a resposta, mas sabe ser que ela, e que a resposta é em função de, como a mim houve um músico, um chamado músico famoso na Cabo Verde, então um dia nós gravava um vídeo, ele era participante daquela música, então a nossa falava, ele é bem, na meio daquela conversa, é bem intromete, e então na tapapia, não se fala daquela questão de afro-cabo-verdianos e coisa, né, que entende? Ele fala, yeah, yeah, a, a nós é, a nós é africano, mas nós é um africano diferente, você? A nós é um africano diferente e um cozinha melhor. Nunca se fala que é para Castrilha, mas é por isso que foi aquele cozinha fanho sempre sangrama, não não mistura, mas que é que se escreve letra ou fazer música, mas tem que ser inteligente. Ou mas tem que saber papia. E infelizmente na nossa comunidade, é, ora rapaz, é aquele que está falando, irmão, maioria destes acaba por ser que as agentes de espalha na comunidade que os piores tipos de doença que tem ali, que aquela estrutura, que ainda foi altura, família que é crioulo. Para a hora que o fama boi crioulo. Abo sa ta asumi kel identidadi li di di kel mistura li. Mi N ka sta fla ma no dja nu sabe dretu kuzê ki kontise, ma faktu é ki nu ka ten ki sta li ta ben ta fika ta da-l palmu, ta fika ta ben fala del sima ki é algu di grandi orgulhu ô di ô di glória. Sô un algen duentiu, sô un algen bastanti ignoranti ku ta txal ta ben konta un disgrasa di kel tipu la, ô un algen ki ka konxe ta ben fla ma el é mustura. N ka se su kre kumenta algun kuza sobri kel kiston. Bon, dja falaba del kel ora, ma é mutu inpurtanti pa nu kontinua ta alerta povu na kel kiston li di, di, di kabuverdianu i ka so kabuverdianu. Na undi ku bai, bu ten, pur izénplu, su ten un giniensi ki é di, di ton di peli mas, mas klaru, tendénsia di ben mostra na Aiti, ó ku atxa un aitianu tanbe ki se ton di peli é mas klaru, el ten ki mostra ma ten mustura Bu sa ntende ma el é musturadu i até kel kiston, odja Aiti es ta fala kuzê sangra kriolu. Kuzê ki é kriolu? N ka sibi si ku rekumenda un kuzinha sobri keli. Kala ki ta fala i abo so odja kuzas de kala ki ta fala na ilhas i kuzas ki sta mesmo i suma ku na fala na ba Martinika é país algu fala eles é africano ta fala assim não a nós é africano a nós no antepassados que é tisi pa li a nós já e utru tipu, anos e utrus tipu di di pretu, anos i ka afrikanu. Pabia di e ideia ki na fala sempri di Afrika. I Afrika tene un kusa ke pui dentru di di Afrika. Pabia ki N ta fala i ignoransia, kamarada. Kuma N ta fala? As vezes bu ta misti, bu ka ta pudi muitu fala, ma i ignoransia. Pabia si ate aos nos tende na duvida, o ke puntau, abo i afrikanu, kuma ku ta sinti, bos tende na duvida, Otu ku ta misti tira bu kabesa na ki grupu i pa ignoransia yo ku ka sibi pabia ku no na fala li di kunsi storia importansia di di storia afrikanu na na vida di kada afrikanu kuma ka no no gerason anos kuma ku no pasa no indotrinamentu te aos anos tudu ku sta li no sta na tenta reverti pabia sosidadi tantu i ka kuma i ka pudi sai di un bias ma no ten ki tenta limpa limpa menti limpa spiritu limpa kurpu i ten ki sedu aos poukus aos poukus ma anos tudu no ten ki fasi kila anos tudu no dibi fasi kila pabia si un tarbaju bem feitu pabia kila ta fala ignoransia ignoransia anos no ten ki oja kuma sinceramenti pabia mi ta fala ten dus tipu di afrikanu pabia ten afrikanus ka akomoda ke pusison ke supremasia delis Nka si no nha kamarada. Tem africanos ka acomoda ke tipo de posição. E fala ami mais claro, ami mais tene nariz firmado ku parse de de, de ocidental. Logo ki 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 migalha ke ta dau, ki supremacia ta dau, logo i ta i ta permitiu ba, pa bo sta la, bo ego ba ta alimentau, ba ta pensa kuma e abo abo bu ka pertenci ki certo grupo. Bu não. Não, é verdade, irmãos. Pamo, ué, N sta pensaba, sima onti noti N sta falá ku es na kel kiston li di izalta ses supremasia. No no ta izalta ses supremasia kualker ora, non só ora ki nu fla ma nos é kriolu. Kriolu é kuzê? Ba djobe difinison di kuzê ki é un kriolu. Nu dexa di txoma nos kabesa di mulatu, nu dexa di txoma nos kabesa kriolu, nu dexa di identifika ku kes kistons li pamodi indipendentimenti di faktu ke kontise, mi N ka sa fla-u mo izatamenti. El algen li ta fla, ninhun purtuges ka ta ben fla-u ma el é mustura di mourus. El. I rapara, mourus é un kultura, un sivilizason di orgulhu. Ma es ka ta ben fla-u el. Es ka ta ben fla-u el pamó pa es é un sinblu di negatividadi, ki é ka ego. Es ta ben fla-u ma é negatividadi. I bo ta sta pa li, tudu kau ku bai, ta izalta, oh, anos kabuverdianu, anos é musturadu. Ok, nos é musturadu, kal ki é persentajen? Bu ka sabe kenha ki é musturadu. Nu dexa di kel kiston li sen sen pamó é krusial. Kel ora i N sta flaba di onti N toka-s na kel kiston li di sangra di kel mustura ta bai ate pontu ki nen si nu ka ten el o e ka sta parse na na nos fizionomia nu ta buska-l. Undi ki nu ta sta ku preokupason di kes kremis li di nbrankiamentu di peli ki sta ta duense nos kumunidadi li, kel disfrizanti ki nu ta sta li sin sin ta pô na kabelu un indústria sangrá di bilhons di dólar. Pamodi mi nha preokupason é na kel dos kanpu li, é na kel kanpu mental i na kel kanpu finanseru. Pamodi Áfrika sta perde na tudu dos. Pamodi óra ki bo bu ten un menti livri, ikunomikamenti bu ta pensa livri ô bu ta pensa diferenti. Konformi bu spiritualidadi sta, é si ki bu ikonomia ô bu bolsu ta bai. Bu sa ta ntende? Nton é pur isu ki nu ta sta ta alerta pesoas. Óki algen pergunta-m, Bo kuzê bu ta sta nel? N fla, Nau, nu ta sta na prusésu di diskoloniza menti, ki é pa pesoas ntende strutura di kuzê ki é investimentu, mó ki nu meste invisti. Kuzê ki nu meste invisti na el, mas nun perspetiva kada bês ménus voltadu pa benefísius di bu própi opresor. Nton nu ten ki ntende, óra ki nu sta li ta apoia ómis i mudjeris, ta apoia kunpanheru, ki nu sta li ta mete nos dinheru, kapital, somenti. Bon, é difísil, bu ka ta konsigi tra 100 pur sentu di tudu bu investimentu pa ka pô-l na mon di europeus na manera ki es ta kontrola mundu oji en dia, mas es, es ta tenta di tudu manera di ka nunka poi dinheru na bu kumunidadi sen es invisti totalmenti na di ses. Inda onti N fla ma dinheru dentu di kumunidadi di aziátiku ta dura sangrá kuazi 30 dia pa es sai di ses meiu. Ses dinheru ki es ten el, es ta sirkula-l na ses meiu, e ta jera dinheru duranti 28 dia. Judeus ta faze-l, e ta jera dinheru duranti 20 dia. Sangrá, na meiu di black people, dinheru ta roda 6 ora, sangrá. 6 ora dja sai di meiu di nos. 6 ora, imajina, odja un kuza, ó ki dinheru entra na nos meiu 28 dia versus 6 ora, nos dinheru dja sai di nos mô. Ma tudu kel-li, pur isu ki N fla, pa nu papia sobri finansas, pa nu papia sobri kistons finanseru ku nos kumunidadi, nu ten ki papia prumeru di kistons identitáriu. Na kes kistons li prumeru, pamodi é ka só papia di dinheru. Pamodi nu ten un prublema króniku ki é toma dinheru, torna ntrega dinheru. Nos nu ka sa toma dinheru pa dinheru faze dinheru na nos kumunidadi i pa nu inpudera kunpanheru, brother. Nton, ka si krê fala un kuzinha sobri kel kiston li sin si mesmu ki é kel kuza ki N fla li. Manera ki nu meste ileva. Sta tudu baziadu na ke ki no na papia del. Pabia anos no ka tene edukason, a nível edukason finanseru e pirdi tudu. Logu anos é mostradu kuma anos i so mon di obra, anos i so konsumi. E kila ke mostradu. Logu kila e ka ta danu ki ferramentas pa pa no pudi percebi, pa no pudi odja armadilhas ki sta montadu. Pabia kila ki abo ta na no kumunidadi, no ta, kuma ku fala, dinheru ta entra i ta sai. Nde ki ta sai? I ta bai na ekonomia di no opresor, e mas ta tene puder pa pudi eh, domina. Ami às vezes ke ki N ta nota, abo ta imajina, eh, afrikanus se investimentu i ta kaba pa sedu so mas na kusa ki na distruinu, ka se suai. Mesmu no investimentus ku no ta fasi, i kusas ki ta distrui dentru no kumunidadi. E, i kusas ki ta ataka no, no krisi di identidadi, e, no falta di amor propriu. I, i na ki tipus di investimentu ku no ta bai invisti mas, kusas ki fasidu nan pa distrui no kumunidadi. Logo anos mas, e ten utilizanu finanseramenti. Dipus América ta fala, no ta fala black business, black business. Ma anos black business no ten ki kumsa responsabiliza black business. Pabia abo kala uh, ne onda di apoio à comunidade, eh, bu na fala black business, ma na fim ao cabo depois que é que ta acaba para promover e ta sendo mais sempre que que lifestyle, que modo de vida, como eu ta fala, que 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 tipo de consumir, que não vai mais dinheiro na ser fora na comunidade, para ver na fim e na ser sempre fora na comunidade. Depois abo bu bu na odja un amigu, un kolega afrikanu na bin pa bo pa bin falau, judan nvisti pa N abri utru negosu, i ka na fasi kila. I ka na fasi kila. Abo papia di di xines. Abo imajina, xines si bin na bu pais. Abo nunka ka na oja xines na na Europa na tarbaja na obra, na tarbaja pa nin branku, pa ningin. Xines ta bin entri elis, elis e tene se propriu banku, entri elis ki ta sela ki ta invisti, e ta pistau dinheru, E falou ke ke ku misti invisti, invisti. Dipus ta kumsa paga li ki 6 meses, ta dau 12 meses pa kumsa paga elis. Ke pa bo ciga, elis ke ka ta misti, pa no domina spasu. Elis e ka ta pensa, o ku no sta fora di no pais, no ten ki ciga no domina. Ma anos afrikanu ku no sta nin fora na kualker kau, pa, abo imajina supri, pode ciga cama um, um bu camarada fala, mi sa abri negocio. E si mesmo negocio men, ina fala ka tene dinheiro, mas pode ter dinheiro pa dau, ajudau. Ma, como eu falei, chinês está fácil, judeu está fácil, indiano está fácil, paquistanês está fácil. Até dá muito dinheiro para ele tá com o telefone, ele dá se companheiro dinheiro para vai abre outra loja de compra o telefone. Para ver de quê? O mercado de telefone é esse que está dominando. Até na América subai, é indiano, é paquistanês. Se amigo na chegar, se me se trabalha na táxi na trabalha. Onde é que é mis? É ter um rede, é ter uma organização. A não ser que não é papel dele. Mas eles estão lá, outros têm diferentes crenças, outro mais baixo, mais escuro. Mas se começa tudo no mesmo saco, é tem que estar, tem que proteger outro, para ver estar na terra de estrangeiro. E a nós não pires, para ver de processo. di escravatura, di colonialismo, di jintis pabia população em geral ka tene noção di kuma i ten na jintis ki sinta e pensa es, es ka ta akontisi, bo sibi kuma i ka por azar, i ka kuma i ta akontisi na no kria tipus di sentimentu. Anos no ka kria tipus di sentimentu, es, es sentimentu foi impostu, es sentimentu foi implantadu dentru di nos. I gosi si no misti muda, no ten ki displantal, no ten ki tiral dentru di nos. Pabia kila no, no ten ki seta, no ten ki seta, pabia ma ka ki vantajen ki sta li entri gosi no ta jubi mistisu ku mas sukuru, nau. Ya, pa no bai, logu abo bu na bai na ki narativa, i suma ku no fala, si u ciga ki rasta, uh, u ciga ki ke, na podi tarbaju, ela jubi ja di un manera. Ya, es, es muito africano pa bin trabalha na kau. Bu na ah, su muito sukuru, ah, es no clientes que muito gosta de gente sukuru. Ya, logo abo na apoia aqui mesmo sistema dentro do país, que um país africano, bu na apoia mais que mesmo sistema. Bu na logo é que fala, nós não, realmente não tem que despertar, nós sabemos como é caso grave, é caso sim, é caso tati ter mortes, África, não na mata outro teos, para ver problemas. Então, qual que foi o problema de, de Ruanda? Foi para ver esse. E foi, foi, foi desse. Quem que mais parece branco, quem, quem que parece branco, quem que mais tem aqui estrutura, como é que tá falando aqui tempo de Sancho, de macaco, que nariz, que boca, yeah. Aquilo que tem genocídio na Ruanda, na manga de países, aquilo, e que divisão. Europeus para tudo onde é que passa. E foi divisão que fazia. Na, na, na continente latino-americano, e foi divisão que queria Na Europa de Leste, até a tranquilidade que tem na Europa de Leste, e divisão, mesmo os povos dividido fronteira, até hoje está na guerra. Se não é na Europa de, no, de Europa de Norte, Europa de Leste, mesmo coisa. E divisão só que queria. E não, não tem que deixar divisão, divisão. Eu tenho que fazer a reflexão como o camarada te cria espaço e a plataforma. Quando eu penso seriamente, eu penso seriamente é coisa de idolatrar branco. A minha assim que falar. É coisa de idolatrar branco, que até fia branco. Ter branco, suma Deus. Mas em parte branco na forma de papel, que papel português, que papel inglês, que mais cedo assimilado. Aquilo é que é bom para nós, aquilo é que é bom para nós. Certo, mas foi implantado. E no também rapidamente de novo para Willie Lynch, para a carta de Willie Lynch, onde que psicologicamente não não tem problemas que no mês de trabalho. É por isso que infla. A não nunca pode falar de uma economia africana. Falamos só para pedir dinheiro. Só para modo um africano tem dinheiro, que significa que aquela é economia africana. Não tem que entender que coisa ali. Não tem que perceber que coisa ali. Quem está falando people, tchau hora, quem está falando ali. Pior coisa que tem. Aham. Parece outro gol para ver. Lembra, não meu professor Lububa, como como ministros de, de finanças de África. É de também para América vai ter encontro com o Mayweather. O que por ter encontro com, com o secretário de Estado de Tesouro que tem gerir 300 trilhões de dólares, como é que tem gerir 1 bilhão de dólares? A sério. Desculpa, continua, camarada. Não, não, mas, bem, é aquela questão que você falou, factos ali, que esta brinca conosco. Quem te alerta pessoas, quem te fala, fala é coisa que eu creio. Eu creio sair mal que está fazer dinheiro para mal. Põe um africano mão na dinheiro, dinheiro na mão, ou mão na dinheiro, que significa libertação continental, que significa que ele é bom, não tem que entender aquele coisa ali. Se mente que ser libertado, direção que aquele alguém que se mente está ele é que se dinheiro está bem. Então, é aquela questão ali que ainda faz pessoas te ouvir muita atenção. Famori, nunca também para pedir dinheiro, sempre mais no para pedir constituição estrutural, racial, ou aquela identidade ali que não se fala dele. Se bobo que fala com pessoas, como repara, canto bilionário que tem dentro do continente africano versus canto bilionário que tem na Europa. Hoje, canto afro-americanos, por exemplo, que tem que é bilionário. Mas, no entanto, repara, que reflexo que ela tem direto na comunidade. Você percebe aquela coisa que não tem que entender. Canto engenheiros que não tem na comunidade, canto advogados que não tem na comunidade, canto empresários que não tem na comunidade. Black Panthers para si. E a questão ali que alguém que até entende. Estrutura de revolução e libertação africana, por exemplo. Já me falei, vezes. Não fala com pessoas sobre Black Panthers sangrar, esse que te entende, mas se fala de economia, né? Então, então fala com pessoas sobre Marcus Garvey, africano já fica enquanto você fala dinheiro, tchim, é que te entende linguagem subtil de libertação financeira. Bota papéis de Kwame Nkrumah. Es ka ta ntende ma sta papia-s di dinheru. Pamodi, ó ku fala di Marcus Garvey, kuzê ki Marcus Garvey kria? E kria fábrikas, e kria linha frotas di barku, e kria kuzê más? E ti ospital, e kria un linha di enfermeras, e fla kuzê? Nos libertason ten ki ser, nos siparason des ten ki ser finanseru. Kuzê ki Nation of Islam faze? E fla nu ten ki konstrui un nason indipendenti, má konstrui nason. Ó ku ben odja Martin Luther King. Martin Luther King fla si, maior planu di ason ki King sa envolvedu ku el foi kuzê? Kel boikoti ikunómiku. E fla nu boikota-s ikunomikamenti. Nton, bu ta pega kualker un ki nu bai na el, bu ta ntende ma kuzê ki sta papiadu ku el di revoluson, kuzê ki Amilcar Cabral faze? Amilcar Cabral ku, ku, ku tropas di FARC, PAIGC, es liberta Guiné ku Kabu Verdi pa nu ten un kapasidadi di kontrola kuzê? Nos ikonomia. Bu sta ntende? Nton, ó ku odja kes kistons li ki nu sta fala del, txeu afrikanus ka ta ntende kel pontu li di Afrika ki nu sta fala del i libertason di Afrika. É ka so, nu ka sta fala di un libertason undi ki nu sta grita, Ê, indipendénsia ku bandera, no, ki Nkrumah dja flaba, dja flaba di kel kiston li. No. É ka pa ben da-nu bandera ô permiti-nu tene un bandera, permiti-nu tene un inu nasional undi bu ka ta permiti-nu kontrolu di nos própi distinu. I kontrolu di bu distinu sen ka rapara, óki tudu algen fla na buska un vida midjór é ki vida midjór? Sen un strutura finanseru ka ta ten un indipendénsia. Nton nu persebe kel kiston li. Willie Lynch se alerta ki e da é modi ku ta kontrola afrikanu pa e ka reproduzi struturas di libertason. Bu sa ta ntende? Nton e fla si, Mi verifika ma ta izisti sérius diferensas entri negru. E fla, Nos branku nu ten ki tra partidu di diferensas entri afrikanus i aumenta-s. Ma ntende, Sangra, txeu algen ka ta persebe pamodi. Odja, si Willie Lynch fla ma kel planu li ta ben dura pelu menus pa 300 anu, el es ta projetaba un metodolojia di kontrolu di menti di afrikanu para alen di indipendénsias, para alen di términu di kolonizason, pamodi el fla si, Nu ta uza medu i diskonfiansa i inveja pa manti afrikanu baxu di nos kontrolu, di nos europeu, ki es ta fla. El fla, N ta sugura nhos ki diskonfiansa é más fórti ki konfiansa i inveja é más fórti ki konkórdia, ruspetu é más fórti na meiu di afrikanus ki admirason. Sangrá é kel kuza ki Europeu txiga panha-nu kes 7 pekadu mortal e pô-nu dentu nos. E panha tudu virtudi di Ma'at e ba aplika na ses sivilizason. E ben pega e fla si, N planta na ses meiu. Nton, ora ki nu sta fala kes kistons li, pesoas ka sta ntende. Individus ta pensa, ta fla, Oh, mon la sa ta spadja ódiu na meiu di, oh rapás, Ó negru peu, duzu mola, para, para, obi li, dja N fla nhos el, dja N da nhos permison pa nhos ba namora ku kantidadi di brankas ki nhos kre, nhos sta vontadi, tema é ka kela, ningen ka sta ben toka nhos na nhos seksualidadi ô nhos vísiu ku nhos trauma ki nhos tene di ben konpensa pa nhos nhos diferensa ô pa nhos konpensa pa nhos sentimentu di inferioridadi, nhos ta atxa ma nhos prémiu pa nhos tene ela riba, djo ntende, na fin di dia pa nhos fla mi tanbe N tene un, é kel-la ki é nhos tasa di nhos champions, nhos bai. Kel-la é ka asuntu di kel-la, nos sta papia mésmu ki é kuzas ki meste papiadu na kel strutura li, pamodi sima ku fla, undi ku odja xinês, aziátiku ta ben Kau Verdi ta trabadja na obra, oi li sangrá, si kualker kauverdianu atxa un xinês ta trabadja dentu di obra, tudu algen ta para ta filma-l, ta poi na social media. Ta fla, yo, txeka un kuza stranhu. Si un kauverdianu bai atxa un purtugês dentu di obra na Kau Verdi, es ta filma-l sangrá, es ta poi, yo, kel-li é stranhu, man. Si un kauverdianu bai atxa un libanês dentu di obra, es ta bai, es ta txal stranhu. Tudu libanês, bu sa txeka sangrá, ku bai ses armazén, bu ta txa-s, es na meza ta kontrola papel, strutura finanseru. Aziátikus, ken ki ta kontrola papeladas di konfiansa é tudu kau, ma kauverdianu, prinsipalmenti kes alienadu, es ta da ma es ta é so afrikanu ku ta atxa ku kel diskursu li di i nu ama tudu algen. A es ses frenti, a es ka ta odja ma ken ki ta karega kaxoti me kabuverdianu. Ma ken ki ta bende produtu, ki ta toma dinheru é xinês, ki ta ki ta faze konfrénsia é xinês. Kauverdianu ta feu kel trabadju ki dja sta tudu kontroladu na fin, bu ta ben dadu na Kauverdi, na Giné, na tudu lugar, na Stadus Unidus, anos na Europa. A dias N pô un post ki un purtugês kumesa ta koba tudu algen, e ben tra tudu kel sentimentu di supremasia ki e ten, e fla si, anhos na Purtugal nhos é mon d'obra baratu. Verdadi, sangra. Kuzê ki nhos sta xatiadu? Você sangra, anhos na França é mão de obra barata. Bu ntende kuzê ki N sta fla-u? I un negru alienadu, ael sô pamodi dja konsigi un mon di obra barata, ki é saláriu mínimu na Europa, kómu na Kau Verdi e tinha mutu más poku, ó ku faze kel kánbiu ke simé, kuzê ki el ta ntende sangrá é ma dja é liberta. Ael é ka ta ntende ma 90 pur sentu di rekursus finanseru ô rikéza ki ta izisti ô ki ten na planeta sta baxu di ses kontrolu. Legalmenti, juridikamenti, undi ki bo da koxi ti ku fronta, es dexa-nu ku un baldi ku 10 pur sentu di agu na moku pa nu labi-labi dentu del, es ten un osianu ku 90 pur sentu ki es ta nada di kosta, es ta tra mortal. Nho ba deta si nhos kre ó negru alienadu ku nhos diskursu di igualdadi. Pamodi nhos sa ta papia la ku pesoas ki ka ta ntende strutura finanseru, ka ta ntende strutura pulítika, ka ta ntende strutura tiulójiku, ka ta ntende strutura sosiolojikamenti, antropolojikamenti, antropomorfikamenti falandu, ka sabe break down kuzas, kes la é nhos vítima fásil di konversa i nhos maior dika ki es ta bai na es é, Omo, Supremi sa kontrola nhos. Ya, boa! Sangrado, kuzê ku kre fla? Não, só uma para ver de, de diferença que eu tenho. Isso a gente ficar para ver. É coisa assim tão profunda como eu falei. A gente está pensando está ali só eh, na espalha ódio, outros na, na pensa outras coisas, mas eh, que estou realmente e profundo. Eu vou tocar na situação como alguma contagem tipo mão de obra barata. O papel de mão de obra barata é que vem à cabeça, lembra logo de sistema de segurança social europeu. O, não, sistema de segurança social europeu. Onde é que nós, pronto, africano, nada, nunca, nunca teve nada, nos últimos 400 anos não tem um sistema eh, completamente derrotado, completamente, e que existe. Logo, se está na Europa, eh, sistema de segurança social está garantiu que ajuda, isto, aquilo, aquilo. Bom, a boa africano está pensando como branco está não para ajudar, mas tem o que Bin sinta pa analiza, branku sta na pa uzau, pabia si no jubi kazus di gona no ta papia na na kontestu familiar, ka ki disvantajen, ora ki algin na pensa kuma ok N pudi sta avontadi sta na juda i ta tisi aos manga di purblema na no sosiedadi, na sedu kazus di divorsiu, kazus di familias monoparental, onde ki es ta disisti, es ta fika, Estadu na djudau ku fidjus, ki pequenos apoio, mas pronto, depois u ten ki mata u cabeça pa trabalhar, u ten ki sta la, fidju si papé, ou seja, manga de problemas, fidju si mamé, ki mangas de problemas. No ta oja sempre kuma ki conforto, ki estabilidade ki no ta fala kuma na Europa e ten ilusório. Olha mi conta, branco após imperialismo e coisas tudo, e cada, cada processo, antes de abolição da escravatura, Elizabeth só é pensava em outro sistema que não havia seguido e bem colonialismo. Depois do colonialismo e tem sistema que não havia. Assim, a nós africanos, afrodescendentes, a nós que poder reverter-se, europeu, americano, asiático, seja que for que povo, como é que a gente fala, África que tem amigos. Não pode ter gente que não coopera aquele, não sinta não coopera. África ka tene amigos. E África, enquanto nós não ka gosta de nossa cabeça, ou não pode começar a gostar de outro, ou não pode começar a tratar no companheiro de igual para igual, em si na boca mais grande e ser o mais seguro, e ser o mais que. Imagina, agora, tem dentro da minha casa, meu filho está falando com na nosso tudo, amigo mais seguro, ele é mais castanho claro. Ele fala amigo mais seguro, ele fala, pai, eu vou, yeah, tu, tu és o mais puro aqui na casa. Ele fala, pronto, o tem tipo, como que tem meninos que têm aqui desde como que gente tem generalizar coisa de mais claro, mais seguro. Mas é só para falar como a nós, branco, que era fascinada para favorecer. E ele sempre que quer fazer e para destabilizar. E maior destabilização e família africana e comunidade. Como que não dividir isso? Como que se família que ainda tem aqui união? Como que lar africano que não existe? Hoje um dia não estou lar africano e cada sistema, se não digo, não digo estatística existe, lares africanos têm problema. Porque eu também em Europa, eu penso como eu teria bom, bom salário, está contra. A bom, se ele paga 3, 3, 3 mil, 4 mil euros, já ficará pago 1000 euros, 1000, 2000, a volta fazer o seu direito. O ter empréstimo, o ter que impostos, o não pagar. Mesmo caso de coisa de visto para Portugal. Olha a festa que a gente fazer para visto para Portugal. Tudo a gente se vai Portugal. Tudo a gente era correr atrás de visto. Agora, até acha como é que é. Português da dau visto só pa be contente, pa ba si terra, ba sinta le dau residência. Não, pa be na trabalhar, pa be esta que taxa de natalidade baixo, pa be precisa de, de imposto, a bona trabalhar, bona dar imposto, bona ter filho. Aquilo tudo pensa aquilo, aquilo que pena dar no visto, ba be bota visto, aquilo é que é problema. Mas Constituição, eh, como a própria fala, eh, Estado, instituições, aquilo é boca não chega nunca. E como eu falo, o que trabalho tudo acaba, acaba de o caixote, eu levo a entrega. O que trabalho tudo acaba, é dar o caixote, eu levo. A vou falar com ah, ok. Está bem, para ver que na minha terra, nunca tem esse. Mas a terra, mas eles que polícia assim. Logo estou obrigado, vou me imigra. É bela, mas explorou. Assim nasceu que ciclo? Que ciclo? Isso não nunca dá um stop. Um sando na nossa famílias, que não filhos, a nós próprios não dá um stop para reverter-se. Assim que não continua, bola não continua, se uma avalanche, assim que bola de neve na bata cedo mais grande, assim não continua bem. Muito importante, no bate na tecla lá um vez bem sobre a questão de sangrar. Que não esquece, não se fala ali sobre a questão daquele vídeo que tu faz, mas não se faz análise profunda de percebe para modo que aqueles indivíduos falam com o Fatu, esse plasma cabo-verdiano, meca africano. Gada Lomba ia fazer aquela música com o Kuma, onde que eles canta aquela música afro-cabo-verdiano, tá falando se, africa, se cabo-verdiano é que africano, então a minha afro-cabo-verdiano, que é um termo que já dura que não usava naquele questão ali que não está a falar coisa que me faz Cabo-verdianos, a maioria está falando é mistura. Está falando que essa questão ali, então a mim está falando é afro-cabo-verdiano. Mim sou num território ocupado, então mim acima que africanos na diáspora, na Brasília está falando afro-brasileiros, cima que botem também que é nos Estados Unidos está falando é afro-americano que nasce lá, então mim também ali na Cabo Verde, então chama minha cabeça de afro-cabo-verdiano. Você entende? Então de lá es bem com ele, es bem viral aquela música, você entende aquela perspectiva de falar assim, não, nós geopoliticamente não, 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 não nasce geograficamente na Cabo Verde, mas nosso sentimento e nossa cultura, se manda fazer, é, é África. Então está fazer de nós aquele que estão lá, você entende? Mas, e, que não esqueça aquela carta de Willie Lynch que não começa a falar dele, como se alguém pode hoje, aquele Willie Lynch, o legado de Willie Lynch, que Sangra começa a falar dele, é aquele que está a ler dele. Se nós bem na, na, na Google, nós vemos carta de Willie Lynch, está traduzido ainda que é um consultor que donos de escravos, em 1712, fazia um encontro onde que se paga e bem e bem fazia uma palestra, uma consultoria para ensinar os modos que esta controla escravo. Então ele falou, a nós que neste panho escravo, nós desculpou, que nós matas, nem que nós mesmo enforcas, como aquele nós te perde e danifica nosso produto. O que nós temos que fazer é dominar nas suas mentes. Então, o Willie Lynch falou assim, se nós fazemos que essa técnica ali que nós sabemos trazer, nós aplicamos, nós conseguimos dominar pelo menos para 300 anos. Ele falou, pelo menos, 1712 mais 300 anos está da 2012. Você entende? Então, imagina sangrar. Plano de indivíduo ali está bem dando no nosso tempo. E ele fala, pelo menos, ele fala, no mínimo, bota controlar até lá. Então, fatu, resposta. Para morrer que os indivíduos papel de que lá, Willie Lynch ensina europeu maneira que está fazendo as questões ali. Então, aquele é, um, é, é uma manifestação prática de que questão ali. Ele fala, nós usa escravo mais velho contra aqueles mais novos, mais jovens, aqueles mais jovens contra mais idosos. Nós usa aqueles mais escuro contra aqueles mais claro, aqueles mais claro contra mais escuro. Nós usa aqueles fêmea contra aqueles machos, aqueles machos contra fêmea. Nós deve usa que os capatazes para cima desunião entre negros. Ó, checa ali, ó. Que esse capataz aqui em sangrar. A boca esse capataz ali é que as house niggas que não tem ali. Que esse capataz que essa papel dele é que um português não. Que esse capataz que essa papel dele ele falou, nós tem que desenvolver entre esses que esse capataz, que esses deputados que não tem ali. Esses é capatazes de portugueses, mano. A bom não tem que entender aquela coisa ali. Na livros sagrados, é papia de profecias sagradas. A não nunca te entende, mas tem profecias de opressão. A não nunca te entende, não te entende Satanás, só noutra questão, sangrado. Não te entende Xuxa com o demônio, com o bujão, só noutro assunto. Nunca te entende Xuxa com o bujão, com Satanás, na perspectiva da opressão, que é o único campo que tem prova real de sofrimento. A você tem anjos com o demônio, e tem aquela questão. Ele usa aqui em Fevereiro, foi, ah, quer dizer, a Milka Cabral, porque eu estou dizendo, nenhuma maneira te apareceu com nenhuma filosofia de ideologia de Jesus, que. Deus ama mundu di tau manera ki da se úniku Fidju pa kuzê? Bu ntende? Ker dizer, bu ta prifiri odja-l sô na kel kanpu la, má bu ka ta odja-l nun kanpu real ki é da-u un ser umanu ki ben nes ténpu li pa ben faze kuzê? Pa da se própi sangi pa liberta-u di pekadu. Bo ki pekadu ki nu tinha? Sangrá tra-nu skravatura, ma. I no nu ten ki ntende kes kistons li. Ó ku papia di pekadu du afrikanu, pekadu di nos é kuzê? É pobreza. Pekadu di nos é kuzê? Nton nu ten ki kumesa ta djobe kel kuza li realmenti pa kuzê ki el é. Nton pesoas ta ben, Oh, bu sta idolatra Cabral. N fla, Nau, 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 mi N ka ten ki idolatra Cabral. Cabral é un ser umanu, ami N sta ta odja funson ki el dizinpenha. Pamodi sima nu fla, na Ejitu, milharis di anus antis di kualker relijion ta izistiba konsetu di Karest. Karest ki é kel ilevason di spiritu, spiritu komu identidadi. Kristianismu ben tra kel Karest e ben da-l nomi, titulu, Kristu, ki ben di Karest. Nton fika ta sabe ma nos nu sabe kuzê ki nos sta papia del, dja nu fla-l kantu bês ke kel lójika li. Só ki nos, sima na na Êxodo es ta papia di skravatura di 400 anu, N fla, Peoples, ki skravatura ku sta djobe la? Bo sta djobe skravatura di kuzê? Di fantuxada? Bu ka sta djobe skravatura real bu frenti? Abo ka sta djobe na Deuteronômio dja nu fla kantu bês, el ta papia di skravatura transatlântiku i sangrá. El sta fla, Nhos ta ser vendidu komu skravus, nhos ta bai na barku. N fla, Mostra-m ki povu ki bu odja na kualker ténpu ki foi transportadu komu skravu na barku. Nton, nu dexa di kel kuza li sen sen di ka ntende, di dama nu ka sa ntende, nu ta prifiri kel lójika la sangrá. Ker dizer, óra ku sta fala di Amilcar Cabral bu sa ta idolatra, ma ora ku sa fala di un figura, mo ki brother fla kel dia, fla Moisés, bu ta acredita mesmo ma se nomi era Moisés? Bu ta acredita ma se nomi é Moisés? Moisés é português, mano. Moisés é um português. Nem se kel personagem bu kre fla ma el ta existi, bu ta atxa ma se nomi era João? Bom, João é lá de trás dos montes de Algarve, brother. Deixa de paranoia, não deixa de conta companheiro que as coisas disse assim. Fatu, se bu sa tobi, dja bu ntende pamodi ki kes kauverdianu li sa ta fla-u ma es é ka afrikanu, pamodi bu ka ten nun referensia sangrau. Eli, kuazi 1000 vezis na Bíblia, bu ta bai dentu di Alkuran, bu ta odja stórias di ponta a ponta, bu ta odja strutura me di Áfrika. Agora, na óra di nu prega kes palavra li sin, sin sangrá sa tra-nu tudu el. Izaías, yo, livru di Izaías na Bíblia ta papiau di Áfrika dizena di vezis, yo. Izaías ta fla si, sangrá, i nen se nomi ka Izaías, Axea, el ta fla si, Ma un etíopi ka ta sukundi, ka ta pode sukundi kor di si peli sima un leopardu. Brother, imajina! Kel é Deus, oi li sangrá, kel é Deus É, ki palavras, inspira palavras. palavra sangrá. Imajina, Deus ta papiau di etíopis diretamenti. Ntende kuzê ki N sta fla-u? Mostra-m undi ki Deus papiau di fransezis na Bíblia. Sangra, mostra undi ki Deus papiau di inglezis na Bíblia. Má, nu entantu, nos povu ka ta ntende pa djobe pa fla si, Spera si, un etíopi ka ta. Bo kel-li mó ki Deus sa ta papia di si Papia di bóka. tudu. Bu Papia sa di ta ntende kuzê Ejitu, ki N sta papia fla-u? di tudu. Ta papia Ta di Europa, papia. nunka papia di Europa. Ih, brother, el Ni dexa-m Roma, concluir só kel ni parte. romanos própi. Sim, el fla di Ka kes konsigi vira kapataz. kuza. Kes kapataz ki ta sta pa li na social media, debe ser un xis kapataz li dentu, li nhos pode abri boka, N ta da nhos. El fla, os vossos capatazes, el fla, de, deveis usar os vossos capatazes para semear a desunião entre os negros, mas é necessário que eles confiem e dependam apenas de nós. Sangrá, txeka li. É nesesáriu uza kapatás, es ku es, ileje entri es kes kabuverdianu, kes aitianu, kes kes santumestis la, kes giniensis di peli más klaru, bu poi entri es, kel é nos kapatás. Nton ntende, anhos ki sta li nun perspetiva sa fala di afrikanismu, ki sta li sin sin xintadu ta ben pensa, ta ben papia di, ó gentis, duzumala, kuzê ki nhos ta spera? Nhos ta spera pulítikus ó pulítika ó dimokrasia pa ben ileje entri di nhos un libertador? Ó peoples, duzumala! Ntende kuzê ki Willie Lynch fla. El fla ileje entri es kapatazis. Kapatazis ki é pa jeri, mas poi ntende ma es bu ten ki pôs pa es kunfia i dipende totalmenti i apenas di nós, Sangra. Kapataz N ta tipo leba-u logu pa un Charles kumenta Barkley. li. Tipo ba Hã? Charles Barkley. Ki tipo di kapataz? Tipo ba Charles Barkley. Charles Barkley, ka só Charles Barkley, Shannon Sharpe, Shaquille Que O'Neal, estilo, que bu estilo, que estilos. Ka só kel-la, na tilivizon di Kau Verdi bu Fala ten un da monti, né? Supremo, Na, na Supremo, abo tilivizon ta di Kau papia mal. Verdi, hã? Supremo ta papia mal, tem que controlar a maneira papia. Ya, Que bu tipo de ten ki, capataz ta falando, exato. ah, vai, vai devagar, mas está Supremo ka noutro ta da pa tempo. konvida-l, Tipo, el ka ta da pa konvida-l pa programas, pamodi é, é mutu radikal. El disse, el dja ka ta da, el ka ten un planu real di, di, di opreson. Pamodi kel-li ki N fla brother un dia, N fla brother, abo bu programa é di opreson di povu. Ami nha prugrama é di libertason mental di povu. Nton mo ki mi N sta partisipa na bu prugrama? E ka ta konbina. Pur isu ki N ta fla people sempri, es ta fla si, Abo un bes bu sta na radiu? N fla, Ya, nu sta na radiu klandistinu. Fika ta sabe ma é tudu sukundidu, foi ben trabadjadu, pur isu ki nu konsigi safa. Ma ko pensa ma foi kuza ki es es proporsiona-nu ninhun situason. Na Instagram, nu sta li pamodi Instagram ka ta dumina lingua kabuverdianu ku guinensi, é uniku razon ki nu sta li. Ma mi si N ta papiaba na ingles, rapara, Umar Johnson, Umar Johnson, el i Sangrá, kuza ki nu ta papia é 3 bes más putenti ki kel ki Umar Johnson ta papia, N sta fla-u, nun strutura, pamodi nu ta dil na frida. Ma é só go ki, bu sa ta ntende? N fla pesoal, oi li. E ki língua, ki língua, ki língua ki ta konta? Mas, mas isso é ah, bom, abo tem um domínio, se para fazer lives, vai fazer milhares de lives na inglês e, e na ser outra coisa. Mas abo bu cuide fazer na crioulo, para ver que você maioria de bu irmãos coube que língua, bu cada política eles. Bu preferi dialoga na kriol, ma ka kuma bu ka bu ka bu da papel inglis, bu da ta subi alan pa bai, ma bu disidi kila. E isu ma no no sali, no pudi papia dus, tris, kuatru, sinku, ma no disidi no ta fasi kusas na kriol, i pabia di ke? E anos ki pikenu grupu ki interesadu, pabia izisti ja manga di tarbaju di ki utru ladu, jintis na papia inglis, ma ku ka ta un tarbaju seriu di parti di no kumunidadi. I di ka maioria di trabajus ki jinti ta fasi i jintis tudu ki bin di ideolojia, i jintis tudu ki bin di se menti, e bin di se intelektualidadi, pabia di, prontu, kada kin tene si motivu, utrus i pabia di bariga, utrus i pabia di fama. Ma trabaju ki sta li, i kuma i i i i kuma i kuma ki kamarada fala, es i un kusa tão profundu, kada no ten ki, i kuma bu fala, i kapataz, anos no é pergunta di di ki fatu fasi, i di es, I ki é kria ki kuza di mistisu ku mas sukuru pa tene ki diskunfiansa, pa kria ki diskunfiansa ki kontrolu, pa mistisu bin ba ta kontrolau, no ke é kria kuzas tudu pa os un dia, pa fatu kontra ke dus sinhora e fasi elis ki pergunta, ki sinhoras fika sin tipu, ya abo propi, i, i el até os, ke é planu na bai, é planu na kontinua, na kontinua, enquantu tambi no ka tene líderes, como no papia kila ora, Líderes ki ta kontinua na adota e mesmu tipu di, di kazu. Na Cabo Verde ta pasa, na Guiné-Bissau ta pasa, na tudu e países ta pasa, bo ta odja porque te aos, suma ki tempu di Colón, porque presidente africano na bai, eh, presidente europeu, americano na bai, ou dirigente na bai, na bin África ou na bai África. O ta kuma que no ta, no líderes ta bai organiza população pa ba per eles. Isso uma que tempo, que tempo de imperialismo, porque, kusa, como próprio King Leopoldo na bai ba pa Congo, como que gente está saindo toca palmo, como que De Gaulle que tempo aqui na bai países africanos, como que gente está saindo na rua. Até os, olha, surpresa como é que tá fazendo. Então, o menino sai, mas olha que população, gente ainda passa fome. Ah, educação que tem, saúde que tem. Olha, um líder de que país que até hoje ela faz tudo para manter aqui nessa situação que nós está. Não está tirando mais que povo. O bem bata toca palmo, tipo se nada fosse, a você bem-vindo. Alá Jesus Salvador, que o Jesus Salvador na Bíblia. E aquilo é que é incrível. E esse que não líderes, esse que tem que não tem que pôr eles dedo. Eles é um dos principais culpados de é tipo de sistema continua a estar. Mas eles é que até exemplo de que ruptura. Eles até mostrou para como não ter dependência. Se que banco, se que FMI e Banco Mundial e Nações Unidas ah, e França e, e tem que ser da América e tem que ser da China. A nós, nós líderes que estão mostrando como africanos, você tem que confiar na voz. Jovens, você tem que, você tem que fazer. Não nunca tem discurso, você tem só tempo de campanha, vai papel, papel, não dá voz, moto, carro, isto e aquilo, tudo gente vai votar. Mas a boca tem discurso, exemplo, de não dirigentes para incentivar tipo de, de mudança. Porque eles recebem verdade, eles recebem verdade, mas simplesmente a cena que falsidade intelectual, como que não garante se fala, que corrupção intelectual que a cena que também se conta povo verdade como não, não, não cena ali para perpetuar boa na escravatura. Mas para a África, a África se agora ali, não tem, enquanto cabeça mentalidade é coisa que não fala escravatura mental, nunca tirar Nunca podia fazer, não podia pensar, eu tenho gente a falar, não, africanos, ah, na televisão, não me se cota na universidade, não me se cota ali, não me se cota, não me se tudo que não me se tive. Mas, mas sim, se que aquele é problema que está por detrás de que instituições, sim, com se história de que instituições, sim, com se cá que história entre no relacionamento instituições universitárias. Camarada Supremo, o fascínio daqui vir no papel de Charles Darwin. Anta africano se fica aqui problema. Universidades europeias, gente que mapu africano não problema. Depois de Vaticano, universidades e cientistas. Primeiro em Vaticano, primeiro e, e religião. Depois os cientistas, que põem na manga de problema. Mas o gente que está compreender aquilo tudo. A bona vai uma chega lá, o capudi. Ela, como que tá falando, ela chupou no cérebro. Mas ela implanta aqui que é misti, a bona ser agora a gente. Buta, buta perde. Como ainda ontem só falar daquela questão ali, tudo estrutura de libertação que não te fala dele é uma estrutura econômica. Tudo estrutura que não te fala dele é uma estrutura financeira. Agora não tem ideia de pensa, que te entende, mas Marcus Garvey foi um grande investidor. Ele foi um grande empresário e ele fala de. E que é só Marcus Garvey. Marcus Garvey copia esse modelo na Booker T. Washington. E Booker T. Washington, yes. Booker T. Washington. Booker T. Washington foi de que os maiores pensadores, empresários que não teve, e Garvey te estudava ele, brother. Garvey te, te estudar sem maneira, sem mannerisms, sem discurso. E você dizer que Booker T. Washington faz. Brother, Booker T. Washington, a mim ainda foi people sempre, ainda foi ele. A mim antes de Garvey, Booker T. Pô, a mim antes não chega Garvey, não chega Booker T. Então bate a seguir em sequência. Você. Então Booker T, você dizer que fazer naquele tempo, sem graça, ele falou assim, black people, mesti, e ele trazer dinheiro, sangra. Imagina um homem africano naquele tempo, ele tra milhares de dólares de seu dinheiro e investe na Tuskegee Institute. E abre um instituto, você dizer, é uma escola. Ele falou assim, nós, africanos, nesse momento ali, europeu nenhum que está bem pegando para deixar-nos ser doutor, engenheiro, advogado. Exato, Nesse exato. tribunal nunca te entra. O que que não me fazer é prende trades. Coisa que nós me, ué, hoje em dia, sangrar, nós ali sim, muito de nós que estimula nosso filho para ser advogado. Sangrar. Bom advogado tem que jogar. Canto advogado que tem na boa zona, ou na boa bairro, ou na boa país, para boa financeiramente, se aquele coisa tem uma estrutura e tem uma projeção econômica para boa, se tem uma ascensão naquele campo. Agora, você quiser que no mês, às vezes no mês, se você quiser, e sangrar, no mês eletricistas, mano. Você bem gosta, você tem 30 advogados, um eletricista, sangrar. Imagina, Booker T fala assim, yo, não deixa de iludir companheiro com as coisas ali para um homem branco assim deixando. Booker T entende economicamente e fala assim, acabou e, e, e muita gente hoje ainda está a fazer o sangrar. Africano está na universidade, tem endivida, para ser algo que realmente é que tem um campo de atuação dentro dele. Enquanto não no mês de canalizador, por exemplo. Você entende o que você falou? Mas que se for canalizador, pô, vai ficar canalizador o vida inteiro. Abre uma empresa Não. de canalização. Você está entendendo, mano? Exatamente. Abre uma empresa de Exatamente. canalização. Abre uma empresa de construção. Abre uma empresa de Exatamente. e no mês de para ter com nós jovens, daqueles que estão ali, para Bujobi, que área que tem maior necessidade na sociedade? Por exemplo, Bujobi, por exemplo, e, e qual que é a boa capacidade de entrar lá dentro? Ou que entra lá dentro, como trata de trazer membros de uma comunidade junto com o bo, para ascender naquela estrutura onde tem um campo de atuação e financeiramente. Exatamente. Então, imagina, brother, que ele logo na reconstrução, naquela época, Booker T começa para ter aquela Garvey, tudo o plano de Garvey é uma cópia completo de Booker T. Então, É, people é, está bem é, ali, está bem toda a arte, tem para de Marcus Garvey, que conhece Booker T, man. E por isso que me falou assim, bro, a nós, é aquilo que me falou, a mim, para me pedir de, de uma estrutura financeira com o povo africano, tem que ser mesmo sério, que ainda fala assim, ouve, não pode para pedir dinheiro, não pode para pedir de produção de dinheiro, de investimento, reprodução, reinvestimento, mas chega uma coisa ali. Primeiro, não tem que jogar aquele projeto ali, você tem a ver com a coisa que Booker T fala dele. Você tem a ver com aquela estrutura ali, sem, sem, de, de aquele ponto. Exato, Abdel. Para modi, não não te pensa uma libertação, é pá, pistola de tiro, sei com barulho, não. Libertação é capacidade, aquele que Bob Marley fala, every man got the right to decide his own destiny. Mas bo, Yes, bo right to decide bo destiny é financeiro, man. Entende o que você falou? Nenhum homem ou nenhuma mulher que está falando de homem com mulher enquanto é que sair, por exemplo, casa de, de, de sair junto com seu mãe e com seu pai. O africano é capaz de briga com seu mãe e com seu pai, não. Que hoje o europeu é. Ele que que fazer financeiramente ascende a ponto que tem ser independência econômica. Olha que eu vou falar, África sem libertação é econômico, mano. Então, people está pensando, mas não só papel de Black Panthers. Black Panthers, hoje, um Flamengo devia escrever mais de 100 livros e, e sangrar. Para morrer, que as estruturas ali, imagina trazer o Panthers na estrutura financeira. A mim te apanhou aquele 10-point É, program, que, aquele que 10 perspectiva. ponto. Ah, mas tem que Exatamente. fazer, camarada, tem que fazer. Brother, é, é aquele coisa que você falou. Eli, a minha costuma dar aulas de arquitetura na universidade, já dá aulas de economia na universidades ali. Brother, não Tem bem que lá, fazer, sangrar, tem que mas é fazer. incrível que me nem te prepara tema. Esta convidar um mês antes, não tá bem, pum, não te chega, não te dizer, uau, esta fica assim, uau. Você quiser, não te chega, não te apanha Black Panthers, que incrível, que você pensa, mas tinha uma estrutura e uma influência socialista, você entende, de mau, você pensa tudo que é perspectiva. Por isso que tinha alguém que te entende Amílcar Cabral, te, te tenta projeta Cabral como um socialista ou como um comunista, mas a mim te apanhou tudo o ensinamento de Cabral, te mostrou mas Cabral tinha um blueprint, ele tinha um plano econômico de desenvolver a África que que tinha nada a ver com o comunismo em si, você. Para estruturas e conversas e metodologias e ciência que se fala dele, que tem a ver com o que lá. Coisa que Booker T fala naquele momento em si. Não tem que jogar realisticamente maneira que não tem visto no momento. Talvez numa outra época, não pode bem falar de advogados, engenheiros e que lá, não pode ter alguns de que lá na nossa comunidade, mas é que de vantagem financeira o ali não tem 30 advogados, que bem fica a trabalhar na obra, enquanto não tem um déficit licenciado de mão de obra Mão de obra, qualificado mão de obra. para trabalhar naquela questão. Se se comenta Não, naquela questão ali? esse, yeah, acho que é facto. Por acaso o Booker T também, e né, e né, inspira-te na parte de mexer, tipo, a nossa africana nunca tem, está com falta de ferramentas, é como a fala, nunca tem mão de obra, quer dizer, eletricista que tem, tio, engenheiro, pedreiros qualificados que tem, ferreiro qualificado que tem, quer dizer, não tem falta de tudo. Nunca tem escolas para fazer aquilo. Às vezes, quando pergunta no governante, se quer que tem papel próprio, afinal, a não não está sendo não está sendo assim de um não está sendo como nem aqui modo próprio de como trabalho para você sentar, ou fazer para desenhar plano. Não tem troca ideia ali. Mas será que no políticos que até poder, no dirigentes que até poder, tipo, essas coisas, e coisas básicas, para ver Black Panther, Black Panther teve inspiração na organização e Cabral, eu hoje sei grande estudo como é que organizar. Então eu falei, eu hoje sei grande estudo como é que organizar. Aquilo que a mim que eu fala nessa importância de leitura, importância de ler, importância de jubicar exemplos. Para ver aquilo que não está partilhando às vezes livros, fica só para partilhar. E para fazer que um bocado de apetite e pode ter de bem investigar. Para ver, ou com a lei, logo por de inspiração. Uma lei, um livro, uma história de boa ancestral, vou poder de inspiração a partir daquele livro. A partir daquele livro pode ser boa libertação. Para ver que não foi gente se boa lei, para ver leitura inspiração, é modo de organização, é organização não fala. E eles sempre objetivo e autodeterminação. Autodeterminação é tudo vertente, social, econômico e político. É criar braços para cada vertente, é começar a aplicar na sociedade. Até se, caso do Black Panther, se que foi boicotado, assassinatos, mas a história de, também de grupos, organização na América, deve ser diferente. Para ver aquilo que grandes líderes, grandes grupos que têm uma real intenção de mudar manga de mentes, foi tudo aniquilado. Foi tudo aniquilado. Porque bem tem maior impacto, para ter maior envergadura, para a gente começar a perceber. Que a manga a gente se percebe ainda que a real ideia de manga de organizações, manga deles que percebe. Manga deles que percebe que a real objetivo até de Malcolm X, que são intervenções, manga deles que entende. A um dia, 50 e tal anos, 60 anos depois, que não se entra, não analisa, não fala, afinal, esses gostos que não é próprio, como esse realmente tem valor. Isso uma Cabral, quando chega a Guiné, Guiné que tem nada, outros nunca se vê papel, que se vê escrever, mas digo aqui monta. E professores, e monta sistema de saúde, e monta sistema de imposto, e monta manga de sistemas. Depois, 11 anos, gente se conseguir resistir na mato. Ao um dia não que que era na Folha Mineira, ao um dia não tá fácil, não resistir, não tá tendo oportunidade de fazer live, não faz. E tempo 11 anos, como eu pude resistir na mata? 11 anos. Uau. Eu tenho que criar um sistema de organização muito eficiente. E que coisa assim, não é? Ah, não precisa ali na 30 minutos não organizar um live, não resistir. Esse é um modo de resistência. É, esse é um modo de resistência. Mas vou dizer que tempo, vou sentir o plano. Com toda dificuldade que tem, 11 anos na mata. Yeah. Organiza. Escolas com tudo, Jintis, Amílcar Cabral, engenheiro agrônomo. Tudo jintis ser engenheiro, tudo jintis sabe trabalhar txon. De comer tem, arroz tem, fruta tem, tudo tem. Única que tenemos falta era armas. Depois russos está dando, cubanos está dando. Parece que, que não, não foi russo. Russos que tem, parece que não dando AK-47. AK-47, só passei um bocado, falei russo. AK-47, então não tem. Russos que dão arma com cubanos. Sim. É dano, é da, é da a, a formação militar, inteligência militar. Eu aprendi manga dele na China, eu aprendi. Homens manga de homens sai, ba Pedro Pires tudo, até acabar na China. Uau. O comandante Pedro Pires é da China, União Soviética, vai passar formação, lá é bem ser do grandes comando, tudo bem. Eles querem formação. É, resisti, 11 anos. É que coisa assim. bem. É que eu falei, bom, não conhecer histórias, é isso que eu falei, e como o camarada sempre muda fala, e bom escrever livro nem perspectiva. Mas não, não, não estou um dia, no, no intelectuais. Só copia e colei. Pega só ideologia, filosofia de pensamento. Yeah, até faz só de, de opressor, é bem tecido, é bem embelezar a escritura, utilizar palavras caras, mas realmente e livros, organizações, né, vertente com o papel, de libertação mas... econômica, de libertação nesse sentido, bom, camarada, então eu tenho que fazer claro. Não, mas é, é rede importante, você, para ainda ontem noite, e li, botei com aquele parte ali na fim de live, onde que li entra, li de uns raspanete ali, mano, brother entra na live, fica a fazer, Supremo, a boa. Se você começa a fazer lives, te cobra, ou se fazer uma estrutura onde que alguém tem que pagar, 90% de que alguém te largou. Mas, yo, brother, ele fica a dizer assim, ele fala assim, olha ali, ele falou, olha ali, maioria desses que está ali, esta está ali só para uma botina coisa de graça, botar cá por um valor, esta desvalorizou ele, para morar que sabe, atua num campo de planeamento. Gosto de um um dele que põe que fala assim, canto alguém que está ali na live que tem um plano de criação de própria economia ou estabilidade financeira. É aquele que lhe papiava dele ontem. Ele fala, um monte desta para pedir libertação de África, mas é só atrás de dinheiro para trabalha, depois que eles vão comprar sapatilha com as coisas que as metem bem fome, você te condena. Mas me fala ali, fala de dura, fala ali. A boa, mim, coisa que não ensinas, é a estrutura de libertação financeira ou econômica. Primeiro, te estimula ele na vários ângulos. É por isso que é que é só importante para pessoas de dinheiro. Você tem que descolonizar a mente para você não se ensinar só a fazer dinheiro. É sim que você tem que ensinar a trafica, esta consegue dinheiro, mas dinheiro de tráfico, depois, o que é que tem que fazer? Essa torna bem injetada na comunidade, qual é o benefício lá? Então, para não partir de dinheiro, não tem que partir de condição mental de cada um antes de dinheiro. Mas a mídia sabe na lógica que a maioria ainda está tão imaturo a ponto de entender aquela questão. Gabriel Facanto, alguém ali que tem um plano de criação de própria economia. Aquela coisa que ainda para com o rapaz na cadeia, Sandra, que os reclusos, presos que sei lá, da família, tem 10 anos na cadeia, nós que fazem, nós que sair com um plano financeiro de modo que nós sabemos reestrutura e reorganiza a nossa vida, mano. Você entende? E nós na comunidade, é aquilo que questão. A nós nunca tem nenhuma segurança para uma boa tem que entender. Segurança financeira e segurança de alma, por falar tecnicamente, sangrar. Para morrer, bom, se você tem um garantia financeira, você dorme tranquilo. É que nem questão para morrer. É que dinheiro, se uma lista falava ontem, que é uma coisa que não me entende. Dinheiro é que é riqueza. Riqueza é boa capacidade que também traz a capacidade de reproduzir, investir, cria projetos e business de todo tipo. Nós não temos riqueza dentro de nós, só que não te associa a riqueza com muito dinheiro. Muito dinheiro que é igual a, que é igual a riqueza, como aquele cozinha velho está falando, vou pôr ter um monte de dinheiro, boa capacidade de gestão, boa capacidade de, de investimento, tudo que a questão ali está dita entre, você entende, surplus com aquele porcaria. Então, nós o que não temos que os presos na cadeia, então, assim, a nós é liability igual ali. Mas em vez de nós ser um capaci nós tinha capacidade de investir e reproduzir para a nossa comunidade, não foi que nós pensamos não sabemos papel com nós para montar nós bonito ou, ou fixe, não. A mim sempre papel com nós como cada um de nós ali, só nós um liability na nossa comunidade. A nós é um, nós está criando um lacuna negativo na economia. Então, minha trabalho é trazer nós para converter nós, para tudo que essa conversa ali, na capacidade de produzir financeiramente, onde que, em vez de nós ser um peso para o governo, um peso para a sociedade financeiro, brother. People está para pedir di krimi nun perspetiva di di otu kanpu. N fla, no, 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 spera si. Kuandu ki nu sen papia di krimi o kes jovens li ki ta kadia komu un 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 blokeiu ikunómiku ki nu sa ten, pamodi nu sa ta fala di jovens sangrá ki na ténpu skravatura é kes la ki europeus ta panhaba entri idadi konprendida entri 15 a 25, brother. Abo é kes la ki tene maiores mentis, es ki tene maior korpu fíziku di atua pa dizenvolve Áfrika, undi ki es ta sangrá. Blokiadu, não só blokiadu, nós go nu ten ki produzi, mi, bo e tudu kes otus, pa nu ben alimenta kel mákina através di impostus ki nu ten ki da guvernu, ok, trankuilu, ma kel dinheru en vez di guvernu uza-l pa invisti na otu strutura ikunómiku ki ta ben reproduzi kapital, más dinheru pa aumenta kel PIB, kuzê ki ta kontise? Não, nu ten ki tra kel-la pa kes tipu di sirvisu la. Undi go ke kuzê? É ka algen ki sta inkapasitadu, é ka algen ki é difisienti, é ka algen ki nase ku nun tipu di prubléma. Nton, é kel-li ki N fla pipus, nhos ten ki odja kel kuza li nun libertason ikunómiku, man. Ka nhos ben fika ta fai kuzas pamodi pa nhos ganha ku Deus ô pa nhos fika ta faze pa ganha-u. Ntende? Man, anyway, Sangra, papia la sin, man. Un kuza li bu fala ki sertu. Antis di ki liberdadi finanseru é nisisáriu ki liberdadi mental. Liberdadi mental ku maturidadi mental. Pabia na no komunidadi, ami ta toma izemplu na sempri na nha kabesa. Ki N ta fala manga di bes kuma si N teneba kunhisimentu, maturidadi dentru no komunidadi, kuma ku N oja no foi disfavoresidu, ne? No foi disfavoresidu ku ta oja kuma realmenti si bu teneba utru kunhisimentus na pasadu, manga deris bu ka na kumitiba. Pabia mesmu fasi di vida i ten kusas, maturidadi ten fasi di vida ku ten ka atinjil, i ten idadi ku ten ka atinjil, ten sertus kusas ku ten ka fasi. Ma nos afrikanu, nka sibi, anos tudu no ta fasi kusas tudu muitu tardi. Tudu kusa no ta fasi tardi, no ten ke bai pa kaminhu mas difisil, i maiorias ka ta kaba pa aprindi. Ma si i muitu importanti, pabia nta ali na meiu di komunidadi, algin pudi tene liberdadi finanseru, ma kuma bu fala, i ka tene basi di jeston, ki dinheru i na pegal, i na fasi, i na pul so na distruison, kaba i na promovi mas un stilu di vida, ali kuma bu fala, i na fala na ali i panafrikanu, ali afrikanista, ali ke, ma dipus si bigo si dinheru da ki ta pul, i ta pul, i ta, i, si investimentu ta kontraria si pensamentu. Si investimentu ta kontraria si ideologia. Pabia el i ka tene, kuma ku na fala, i ki liberdadi mental. El tene na ki skravatura mental, nde ki si dinheru i ten ki bai pul na kin ki ta oprimil. I, i es ki no sta na fasi li, i ki liberdadi. Pa ku tene ki liberdadi, bu ten ki sibi kuma abo ten ki fasi pa fortifika bu kabesa. Pabia li tudu un kiston di puder. Aos un dia, ne mundu ku no sta nel, es ku ta fala, anos unu ku ta fala kuma nau, ama ki utru na, i ka purblema ke. Ma aos un dia, ko ki jinti na papia di ba populason mundial, no sta na 8 bilion, jintis ciu, no e kuma ki vida sta. Aos un dia kapa ta pensa na vizinhu, aos un dia pensa inda na bo, u pensa na povu, o bin kumsa inda pensa na vizinhu. Pabia aos tudu povu kila ka na fasi. Aos un dia no ta fala xinês, si xinês misti bin invisti na Afrika, si xinês misti apropria roba, roba Afrika, ah, ami nka pudi julga xinês, ah, ami ke ki N ten ki preokupa nha kabesa kuma ki nha povu sta, kuma ki nha povu pudi prepara kontra kila. Ami nka na bin sinta li koba xinês, ah, xinês na bin skravizal, nka na fala europeu. Não, não, não. Ami aos un dia nha problema i kuma ki ami, kuma ki nha povu, kuma ki no pudi prepara pa li ki 50 anu. Pabia ami nka na papia di aos, aos dja situason di aos sta dja, ano no ten ki papia li ki 50 anu. I kuma ku fala planu, projeson di aos dja dia, no ten ki pensa li ki 50 anu. Kuma ki no nasons na sta, kuma tantu fora, eh, tantu na diaspora, tantu na kontinenti, kuma ki nason afrikanu na sta, na kal stadu ki no na sta nel? Sera ki no na sta na stadu di pedinte, na stadu di tapeti di mundu? Sera ki no na sta na stadu di kacur di mundu? Kal stadu ki no misti sta nel? Sera ki no na sta li so pa ta invisti, pa ta sustenta ekonomia di jinti? Sera ki no sta li so pa ta alimenta odiu entri nos kriadu pa utru? Kila ki no ten, esi kiston, esi altura di fasi kistons, kistons, pabia si no ka fasi kiston, no ka pudi risolvi prublema, no ka pudi risolvi. Pabia aos oja, liberdadi finanseru, abo e kriau, e ta falau, e ta pagau tudu sexta-fera. Abo e ta pagau tudu sexta-fera, ki sexta dja nau ta paña, bu ta paña plata dja nau, baram. Rebental tudu i kaba. Bu trabadja utru 6. Txiga fin di mis, bu toma dinheru, paga bu konta, ki utru tudu, bu ta fasi ke? Bu ta bai pul na diskisimentu, bu na pul na alkol, bu na pul na droga, bu na pul na seksu, bu na pul na, na so egu, egu, egu. La bu na fika skravu, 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 asin ku na kontinua asin, é skravu modernu. Pabia kila jinti ten ki toma tempu, toma un break. Es é un konsedju pa nha irmons, anos tudu, ami ki sta li ta sinti, ami N gosta, ami N tene un background ma N pudi fala, N ta utiliza spreson hardcore. Ami manga jintis ku kunsin aos un dia ta oja ta sinta, ta fala, oh, omi la aos un dia, utru kusa. Ma kin ki kunsi nha background, ta sibi kuma ami N teve un background eh, underground, N pudi, eh, anos ki stilu Onyx. Ma aos un dia N ta sinta, N ta fasi un meditason, N ta jubi tras, N ta jubi erus ku N kumeti, ke ku N aprendi aos un dia, ke ki sistema pun na kumeti, pabia N sibi kuma ten kusas ki indipendenti ami, i ten kusas ki ka dipindi di mi. E divison, skravatura ka dipindi di mi, kolonialismu ka dipindi di mi, supremasia branka ka dipindi di mi. Logu, i ovi faktoris ki pun na bai na manga di kamiñus. Mas un dia, si N oja kamiñu, N pudi rivirtil rapidu, rapidu, N na rivirtil, N na aprindi kerus. N ten ki konsija jintis pa ke bai kai na keru. Anos kila ki no ten ki fasi. No ka pudi bati obi so na fala, i bardadi. I suma kasu di pekadu. Pekadu i so pekadu ora ki konviu, ma o ki ka konviu i ka pekadu ja. Nomi di Deus ka mati. I tal, i tal igual. Anos di kuñisimentu ku sta i ku i es, kasu i es, i ka ten kuma na ah, ami sta ben, bon tene un bon tarbaju, bo dixa sedu negru peu. Pois, ma bu, bu seta i na prejudika utru. Bu seta skravatura i na prejudika ki ka misti setal. Pa ki ki seta skravatura, kila i maioria. Pabia kila no ten ku muda kila. Exatamente, Sagrado. Sa ta ri pamo bu se hoje é 1 di maio, então é um feriado, ka sime? Ami bu se, bu se kusa ki N lembra. N lembra ma manhã tudo alguém tem que ba trabalho, mas sangra, facto é, de acordo com o Zé ku papia, a mim sta bai um trabalho que 90% de homens ka sta ba sta la. Si ka da 100%, ninhun, ninhun sangra ka ta sta à toa na trabadju dia 2, pamodi, imajina sangra, es teve feriadu sábadu, es teve feriadu dumingu, es teve feriadu sugunda-fera, inda oji es ta xinti, es ta bebe-l, dipôs pa es ba falta manhan, i mi É kel kuza ki N fla rapaz, N fla si, é li ki é mutu inpurtanti nu faze kel reflekson li di pamodi ki nu ta papia kuzas ki nu ta papia. Pamodi nu ten ki ntende kel kuza li sin sin na un strutura finanseru. Mas nu ka ta faze kalkulu sangrá sima ku fla di kuantidadi di dinheru ki nu ta disvia, dja N fla-l disvia, dentu di ki podia ser ki podia baba pa un sertu tipu di investimentu e ta bai pa pa álkol, pa mudjeris, pa kel tipu di vida la. E é un prubléma gravi na nos kumunidadi, brother. Bu sa ta ntende modi? É un prubléma gravi na nos kumunidadi e é kel-li ki é kiston. Anos, nu ka sima brother sa ta fla li, no nu ka tene planus finanseru. Ami, kes líderes afrikanus ki más N ta obi ku es é kes ki tene planu finanseru. Ntende? É kel kuza ki N fla-u. É un kuza ki N sen fla ki sen due un monti di algen li sin sin, talvês, ma txeka nun kanpu finanseru. É li. Ami kuza ki más due-m é kantu Nation of Islam manda Malcolm X karta pa entrega kaza ku karu. Bu ntende kuzê ki N sta fla-u, Sangra? Txeu, txeu, txeu di nos ka ta nen pensa na kel kuza li. Sangra, kel é modi algen pula pa rua, mano. Bu sabe, bu sabe, bu sabe kua kuzê? Bu sabe kuzê? Abo, é la ki Malcolm ntende pamó se mudjer ta flaba el, Barry Shabazz ta toka el na kel kuza, fla, Malcolm, oi li, anon nada nu ka ten. Anon nada nu ka ten, Malcolm. Abo bu sa ta inxina povu libertason, ma odja, anon nada nu ka ten. Oia, gaveta ka di nos, kaza ka di nos. Nton, txeu bês mi mê dja kistionaba, N ta fla si, Ma Barry, bo bu sa ta tra broda se foku. Ma Barry, ntende ma kel kuza la, ok, Malcolm, bo bu ta sta ku Nation, bu sta trabadja pa povu, ma nada nu ka ten. Yo, Malcolm ka obi kel kuza la. Nton, kuzê ki kontise? Kantu da pontu, Nation txiga ka faria ku el no, fla si, i ate dia tal, ntrega kel karu la ki ta pertense a Nation, ntrega kel kaza ki ta pertense a Nation. La ki Malcolm ntende lójika di, indipendentimenti di kenha ki é Elijah, kuzê ki el ten fetu. Malcolm, bu ka kuida di bu kabesa finanseramenti yo. Abo bu produzi pa nation un tremendu volumi di business. Bu ntende kuzê ki N sta fla-u, Sangra? É li ki N sta fla-u, ki N fla jovens, é li ka nhos ben tenta papia-m di nation nen di Malcolm pamodi N ta leba nhos na kanpu ki nhos ka sabe nen abri boka yo. Ago nu bai na kel kanpu li ki sendu é un monti di omi. Pamo munti ta karega Malcolm la riba goi nu ben papia go se ka verdadi sangra. Imajina si Malcolm oi li bu sabi kuantidadi ki kuze ki Malcolm produzi pa nation num num strutura finanseru imajina su bu ben odja Malcolm nu ta pol dentu di nation komu LeBron James dentu di NBA. Ou ou um Steve Jobs sim pa pa Apple. Exatamente Malcolm é kel kabesa bo gosi bu sa ntende kuze ki N sa flau ma repara Bu ta pergunta Malcolm kal ki era bu kontratu ku Nation? Hã? Kontratu? Kal kontratu? Pamó na fin, nen kaza é ka era di sel, brother. Karu é ka era di sel. Kuza fika também chocado, dixa chocado. No, ami, no, brother, kel kuza la inspiram, man. Kel kuza la inspiram, bu sabe pamodi? Pamodi kel kuza, rapaz xinta ta fadiga so ku Ilaja ma ma detá ku kes minininhas. Es ka ntende ma maior eru di Malcolm foi kel parti ki el e ka ntende kal ki é se valor i e ka iziji. Bu ntende kuzê ki N sta fla-u? Sim, sim, ami nunka N oiá na perspetiva agora. Bu ka odjaba el, pur isu ki N fla ma mi N meste skrebe livru, ma mi N ta fika ta da so pa dodu, N ka ta skrebe livru di kuzas ki dja N topa, ki dja N odja, ki nu meste alerta povu pa fla si, ok brother, Malcolm é exselenti orador, exselenti spiritualista, ma txeka, e podu la pa rua, e morre fobadu. Malcolm morre sen ropa, sen kaza, sen, pamodi lembra kantu es korre ku el, es po kaza lumi, Bo txeka, bu ntende, nation po kaza lumi pamo kaza é di ses, brother. Es tinha insurance, es tinha sugurus, kantu es po kaza lumi, sugurus torna paga pa rekonstruson di kaza. Nation ten un planu finanseru, brother. Pur isu ki N fla rapaz, N fla, yo, Malcolm, excelenti na nos stória, excelenti na karega-nu, ma bro, Malcolm da un eru gravi ke ki faze kuzê? E ka tinha savings, Malcolm ka tinha nun planu. Odja, Malcolm dexa ses fidjus na balda, man. É, ki edukason finanseru ku no papia desi? Ki base, ki vizon, ki vizon finanseru ka tene pa si kabesa? Kel é bardadi. Não, di kalker manera, e ka dexa nunka nada falta si família, não. Vírgula. Exato. Nu para li, nu para di mindinga. Tom Alves, para li. Ka nu ben na kel kuza li sin sin. Ami N ta papiá di Malcolm desdi 1991. Un. Nu, nu stop li sin sin, nu refliti. Kuzê ki N sta papia nhos li é kuzas mesmu sériu. Presidenti, nu meste papia di kuza mesmu sériu. Ka nu ben li di ben da ma nu sta difende Malcolm li, mesmu não dexou não. Malcolm é nation ki da si família kumida. Nhos ntende? I si família ben rokupera, ntende? Kel é faktu, eu nu ten ki dexa di kes kuzas li. É moda na kazu di Haile Selassie, mesmu kuza, Sangra. Abo Haile Selassie, Haile Selassie, bu sta, si bu lê, abo mo mi kel kuza ki N sta fla, mi rapazinhu sta bai so na imuson di Google, el sta bai so na imuson di kuza, ma ami dja N dura ta studa kel kuza li, man. Odja, Haile Selassie, Trabalho, trabalho. xa-m fla-u li, Haile, oi li, Haile Selassie kantu mo, kantu ka sta li mas, Djo kustuma lê i i mo ke sa fla heransa ki Haile Selassie dexa? Djo kustuma lê Sangra? Não, não, não. Kuzê ki Sobre dexa? herança? Pam fla, ya, kuzê ki dexa? Pam fla kuzê ki Haile Selassie dexa pa se pa se posteridade? Pam fla kuzê ki dexa? Fala. Né? Odja, e dexa 3 cinto, 2 kalsa. Brother, eli, ami kel kuza e tran agu n'odju, man. Bu ntende? Pamó mi kantu N txiga, N fika ta lê kel kuza, N fla, bro, Kantu ténpu nu ta kontinua ta luta pa povu pa nu tirmina di kel manera li, man? Sim, sim, primeiro, então é tipo, tipo, também tipo mensageiro, profeta, também mártir, só ser um mártir. A vida do meu amigo É tá falando, kel, tem é que deixar kel-li. aqui mentalidade, tem que deixar aqui mentalidade, trabalha para povo, para ser um mártir. Yeah, esse aqui é colega da frase. Ma é kel-li ki N sta fla-u, brother, hoje un kuza ki N sta fla ku bo. Hoje brother fla ma Malcolm de, de, ka dexa se fidju falta nada. É ka si. Malcolm é nation ki ta pagaba el. Nation ki da se fidju ku se mudjer kumida. Dipo, Barry Shabazz avizá Malcolm di kel kuza li, di Malcolm bu ten ki ten sta mutu mas alerta pamodi rapaz sa ta faze dinheru a sériu i bo bu ka sa presta atenson na kel kuza li. Brother, é kel kuza ki N sa fla-u. Brothers li, odja Amilcar Cabral, nu ba pergunta, ma no nu ka tene koraji faze kes perguntas li pa nu txiga na ses parsera, ses kunpanhera pa nu fla si, modi ki es dexa txeu finanseramenti el. Bu Yeah, ntende kuzê ki Cabral N sta também fla-u? igual. Cabral igual. Bro, mi, oi li, mi fla uma mi, eli. A mim será só moleza, não fala será só moleza com aquele visões que, oi li, Umar Johnson. Exato. Ka, Umar Johnson ka pensa que coisa ali, mano. É, ele... Mas mim... É, Umar Johnson está, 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 salta de quarto para quarto. Né? Não, mano. Você, você te mostrou sua referência É de coisas verdade, é quinta-feira, verdade. quinta-feira É faz, verdade. ouve ali. Às vezes, entende? É. A mim, mim sa papia de Malcolm 10 e 91, brother. Pa ninguém que ali pensa que você encarrega Malcolm mais alto que você carrega. Que, Mas a mim tem um que coisa tempo, que tempo não não vive de pop, Supremo. Que tempo a mim não vive de pop. Outro nem era seba. Por isso que se falou, mas, mas você, você de sangrar, é aquilo que você que se falou. Coisa que é um bom pai, se ele é que deixa seus, seus filhos com uma estrutura financeira, mano. Yeah. Foi Você entende o que provedor, se falou? é, é complicado, e barrado, e barrado, e barrado. Olha ele sangrar, olha ele. Yeah. Mal como deixar, não é nosso. Hoje não Olha tem ele. filho, não tem família. A nós hoje em dia aquilo que tem que patrocínio, tem que ter aqui visão, não tem que aprender de coisas. Sangrar, Verdade. olha ele. Quem é ali que tá pensando nos seguros de vida, yo? Quem é que você pensa na reforma, yo? Africano Quem que é tá ali? pensando naquela... Mano, quem é ali que você pensa na caixão? Abo, quem é ali que tem dinheiro guardado especificamente para funeral? Brother, há dias um de alguém que posta e um alguém famoso lá na Brasília, ou um, um internauta lá que morre, te pede ajuda para trazer seu corpo de lá para para Guiné, para ser ou Angola, ou coisa para enterrar. Sim, sim, A mim fica a sim, pensar, falo assim, what? Eu falo, bro, a nós nunca crê para para não pensar libertação numa estrutura coletiva, mesmo a sério. Ok, para além de aquele campo ali, onde, não se fala, não estouro, mano. E aquele é um Estouro, é alerta, verdade. e aquele coisa ali que a Abdel está a falar aquela hora, que plano econômico? E plano econômico é que é só para a vida, não. Plano econômico é para que que depois, que depois. Prosperidade. Como eu vou falar? Você entende? Que ele, que ele depois. Prosperidade, yeah. Então, Malcolm foi excelente no campo teológico africanista, panafricanista, mas foi péssimo no campo financeiro, mano. Para a segurança de si próprio peoples, mano. De si própria família. E Nation sabia que ela. E Malcolm carra, ele foi ingênuo. Carrapado, Deixa eu ver. yeah. Mas, e, e sangrar é coisa que minta está nele toda hora. A minta sinta ali na lives, não te dá coisas frio um vez bem. Entende? Mas sangrar, ele ainda tem um problema, ainda tem um problema, canto alguém que está bem na mim para bem ajudar, mano. É aquele coisa que bora sabendo tá falar, bro, você tem que se alerta com aquele coisa ali, para mó. É coisas que de boa, de bons ancestrais está passando toda hora. Você das de tudo, você das a própria vida, Agora- mas você deixa um plano financeiro para povo, mano. É. E John, John Eric Clark para sobre, sobre isso. Também, tipo, eu falei, tá, gente que até valoriza trabalho, que até valoriza. Bota foca, bota foca no povo. Aquilo é trabalho, mas tem de esquecer a cabeça. E a maioria de no grandes é sofrer, é, su- maioria é tudo, maioria não pode falar, tudo sofre. Tudo passa, passa que depois nem olha famílias, nem olha tudo. E pronto, a mim acha, e tem que outro sentir, tem que outro lado também, que a mim acha, boca pode ter tudo. Um homem, um mulher que pode, o que pode ter tudo. A mim, então é claro, o que pode ter tudo, é. Que pode, que pode. Para que para ter aquilo tudo, para como é que tá falando, não tem coisa como um pecador, isso uma e um humano que pode ter tudo. Mas é Mas importante para ver que para conseguir história para aprender, Mas- para aprender, para ver que ele tá Exato. nosso, não é papel desse, para aprender, para aprender erros, Exatamente. para Coisa quando que aprende repetir. com o Garvey. Você, Sandra, Exato. coisa que não aprende com o Garvey. Organização, organização, Exatamente. Nosso Organização. primeiro coisa que no Organização. mestre aprende com o Garvey é organização, modo que não te organiza, Organização. disciplina, cria empresas. organiza, É aquela que foi mensagem de Garvey. organiza. Malcolm Booker T. Malcolm- Washington também foi organiza. Booker T. Washington. organiza. Na papel, no Malcolm. livro que eu falei, Up, Uhum. Up from Slavery. E, que livro de book Up from Slavery, que Uhum. explica coisas tudo. Quem começa a pesquisar pede ouvir sobre Booker T. Washington, para conselho, e muito bom, e muito bom. E Uhum. organização, ah, e organização. Não, espera sim. Bora falar de Garvey, cria Black Star Line e foi bloqueado. Exatamente, ele foi bloqueado, mas você ele foi deportado, tudo bem. Mas deixando com um plano financeiro, mano. Exato. Então hoje, a hora que você tem um monte de empresários africanos, canto que inspira na Marcus Garvey, que não esqueça, o próprio pai de Malcolm X, começa a introduzir Malcolm X ensinamentus ki ben di Marcus Garvey, pamodi el e foi un Garveyite. Nton, kuzê ki Nation ben faze é ben disperta na Malcolm kel simenti ki Garvey dja tinha plantiadu na pai di Malcolm, pamodi es es mata pai di Malcolm, el foi linxadu pa brankus pamodi es sa ta papiaba di do for self. Pai di Malcolm X sa ta papiaba di un planu finanseru pa libertason di povu afrikanu. El éra un Garveyite alinhadu, listadu, ka só sinpatizanti nau, militanti, du kual e foi mortu pamodi kes ensinamentus la, komu el e tinha karton menbru di Garvey. Nton Malcolm tevi formason di negritudi finanseru na boka di si pai anti es mata-l i kela ki ben fasilita Nation pa ben faze kel rekordu pamodi es ben faze un rekalkamentu na Malcolm i kel kuza ben korda ma se ka tinha kel pai la pa más poku tenpu e pasa djuntu ku el nhos fika ta sabe ma ta serba mutu más difísil pa e relasiona. Sim, kuzê bu sta fla? Kwame, Kwame Nkrumah. Kwame Nkrumah teve grande inspira txeu que o trabalho de Marcus Garvey. Kwame Nkrumah foi um dos tais que tempo estava na estudava na estava nos Estados Unidos e teve ele papel que se boca, teve prazer de olhar coisas que Marcus Garvey na papel e que palavras de aquilo que teve, aquilo que mais incentivar que tempo sou estudante, depois de ir à África, para bem entrar naquela luta de me se organizar. Se país, não só esse país, assim suma continente africano. Porque aquilo que come como falei na na Addis Ababa e conta gente lá como para que não sei na reunião ali se um banco central, se uma moeda, se o mesmo leis financeiro, para ver se se não tem aquela, se não papel, tanto a nível pessoal, a, a, a nível estatal, a nível de, de estados, se nunca tem aqui independência financeira, a nós não queremos bem nem cão. Não podemos fazer tudo coisa que não me como eu falei, e que paz de alma. O se efeito coisa tem que ter aqui liberdade. Abo, nem, nem na casa ou nem na família. Você ter tranquilidade se você ter liberdade financeira. Você tem que depender de alguém. Olha, da pessoa da família, da figura bem, depende de um sistema que está para oprimir. E gente que tem conhecimento de que que finanças no mundo, será que a gente está negligenciar, gente se cara toma tempo assim, mas é bom não ter educação financeira, é bom não ter esse tipo de conversa, é bom não ter esse tipo de, de conhecimento. A mim teve sorte de adquirir conhecimento para ver de, de escola, de educação. Mas se, se você passa por aquilo, no background, nunca nunca tem aquilo, aquilo que conversas nem na casa, a nós, não está falando hoje um dia. Na casa, a nós papéis, a nós que temos filhos, a mim não está conta de filho. Então, na pequenas conversas eu tenho que começar a dar que pequenas coisas para começar a criar, para ter aqui semente. A nós na casa não tem que ter, nunca podemos mostrar menino consumismo, como que não está mostrando hoje um dia, tem que papel de consumismo. Hoje um dia, educação financeira baseada naquilo, é, é compra por excessivo, é compra para mostrar status, é compra para comprar sociedade. No filho está pedindo, outros nunca pediram que modo de que modo de vida, não temos de pé dizer, para ver que para afirmar no, no status tipo papel, já não tem poder de compra. Mas que o poder de compra daqui não vai, será que não vai para bem poder outras crianças dentro da comunidade ou não vai num sistema que não bem vai criar mecanismos para empoderar outras crianças em outra sociedade. Aquilo tem a ver que como a causa ainda tem jovens ainda trabalham, mas tem que por esse filho que está na moda tem que ter bom tênis, tem que ter bom chapéu que está na moda, e ainda trabalha dia e noite na Europa ali, ah, não, não se vê, não sei. E falta de educação financeira não pode ter. Bom menino nunca pode crescer assim, o cara contar como ei, a mental andando para amanhã vai trabalhar para dar educação, para dar comida, para amanhã vou me fazer melhor. Aquilo era o papel de, de filhos. Hoje um dia, eu vi como é que não está tão atrasado mentalmente. Aquilo era escrever aquilo no papel. Gosto que ele, vamos fazer uma pergunta. Quanto jogador de futebol judeu com Ou que gente. Ah, esse é só dono, esse é só dono da equipe. Quanto jogador de futebol judeu com Fazer o que no papel aquilo hora. Tanto jogador de futebol judeu. E que tem. Es es Djubi futebol, 7 futebol americano, basquetebol. Yeah, Branco, kan branco uhum. originário americano, kick big, inglês. Ka ta juga basquete. Ka que dá fazer basquete? Yeah. Futebol americano. Quem que tá jogando futebol americano? Para entender concussion, cabeça tudo um truque. E que gente mataruano, que americano lá, bruto, que que pretos. Quem que chefes de equipe? E Só judeus, branco. e, alemo, e alemãos, Yeah. eles que sei lá. Bom, que a gente se quer refletir para pensar, mas ah, tu lá, ei, que a nós não pensa que vai, yeah. Depois não fala menino para treinar futebol. Nunca tem nada contra, meninos têm que fazer desporto. Mas dá tempo para menino crescer. E de outras coisas. Se mostra talento, ele falou, mister pratica desporto, apoiar, apoiar, mas ser o seu mentor, educar mentalmente, perceber. Mas se mister outra coisa, apoiar. Mas é que só o menino, só na barriga de não, vou comprar a camisola de um jogador. Está na barriga. Vou comprar de não camisola para ver. Existe aqui, como é que eu falei, assim, aqui tempo romanos antigo. Você queria aqui distração. Eu queria Mbappé, ba Ronaldo, ba quê? Mas será que alguém se tem conhecimento para ser um jogador profissional, para chegar naquele nível? O que é que é Yeah. necessário? E mais fácil você ser engenheiro do que ser jogador como Ronaldo. E mais Sim. fácil, e anta Tesla. Tesla era quem? Não, é que é, Esse gosto não é você papel eletricista, velho. O tá é que começando a brincar com eletricidade, você tem outros conhecimentos. Eu digo Tesla. Tesla hoje em dia, tecnologia que inventa e sinta, trabalhos que fazer. Yeah, mas de lá. E a mudança que não tem que ter. Bem na narrativa. Compra tudo coisa que europeu te se fala, yes, que bom, aquilo é que não te compra. Não te compra ideias europeu barato. Não te tomar para garantido como, ah, yes, que sucesso. Então, é nem às vezes africano. Aquilo não é o papel de Marcos Garvey. Africano e no papel de organização, independência financeira. Mas o que deu que aula, já que eu falei aquilo. Só que tem aqui liberdade mental. Bora bem bater sim só economistas, teses, teorias americanos, inglês, uma sim que grandes escolas clássicas e que pensadores europeus. Mas nunca o papel de Marcus Garvey, o papel de Kwame Nkrumah nível de organizar continente financeiramente. Como Uhum. que a Marco, como que não fala de, para ver se não papel, por papel de Marcus Garvey, no tipo de na microeconomia. Chama Marcus Garvey na microeconomia. O chama ba, ba Nkrumah na questão de macroeconomia. Como que não pode dizer? Nunca estou aqui pan-africanistas, africanistas assim, todo tipo de gente, para ajudar a ter Uhum. nacionalismo financeiro. Aquilo aqui é palavra. Tem que ter nacionalismo financeiro. Se nacionalismo financeiro que existe, diz que sim. Tanto jogador de futebol chinês que tem. Agora, China, há 50 anos atrás, nem Côte d'Ivoire mais tem PIB mais alto. Sim. A China dá tempo para a gente jogar futebol, pensa na manequim, pensa na moda. E fala trabalho, trabalho. Não tem gente que me se dominar, não fazendo escravo. Não tem que trabalhar. Gente fala Mao é isto, Mao é aquilo. Mao sempre é de China. Na Egito, eu fala 7 anos, 7 anos de Kassab, 7 anos de Sabura. Não tem que maradala. Porque hora de organizar. Não tem que maradala. Nunca pude Yeah. me olhar tudo, sabe, mudança na ante Europa. Europa no século XVIII, século XV, como é que era a Europa? Século XIII, desunião, Uhum. povo ali, povo lá, guerra toda hora, guerra de canto. Ano. Mas chega um momento de que olha como, epa, pessoal ali não tem que juntar. Cena de euro, era 99, ali na 99, 27 países, canto, tudo tipo de moeda tem. Olha como dólar na ganha. Eu falei, irmãos, não deixa tudo diferença, não junta. Economia mais pequenino, economia mais grande, não junta, não faz moeda. É fácil, é um dia ali. Mas africano, tudo por dinheiro. Que milionários, se dinheiro tudo aqui não passa na bancos de supremacia branca. Então, a nossa independência que não temos. Porque tem que problemas, problemas graves na comunidade. Ou como este arroz, chinês, não fala arroz está matando diabetes. Chinês na bindu arroz. Então, boca por labrar na África, na minha terra, Guiné-Bissau. Como acaba não importar arroz? Como a outra tem chuva 6 meses, outra tem 6 meses de sol. Árvore, chão, manga. Como agora que não faz? Uma tem importar arroz que na binha matou, e não tem diabetes na população. Uma importa Yeah. óleo, e não tem doenças, colesterol. Na tisi manga di problema na sosiedadi. Abo ku palma, óleo di palma, bu ka ta produzi. Arroz, arroz di terra, arroz di terra, ki é arroz castanho, ki gente ta fala li. Não tem yeah. semente lá. Arroz castanho, bom, o que gente panha diabetes. Olha agora, ironia do destino. Na Guiné, só que gente diagnosticado com diabetes, é da coisa como é que é arroz. Sangra, é que só lê não, mo. Na Cabo Verde, na Cabo Verde é mesmo coisa, mano. Essa capanha triste, você está comer em condições. Até começa a comer, até lembra de raízes. Até fala, manda buscar aqui por, aqui por na Guiné. Aqui por. Sim, a boca verdeano próprio. É aquele coisa que touro, aquele coisa que touro papia na que põe lá meba canta está no avião, que que diz que gente fala onde que está bem, que festa a Guiné, que está usando a pela Guiné. Você coisa sangra. A boca verdeano, ela estava a Guiné só se está a ficha corpo. Aquele coisa que tem maneira de ficha corpo lá. Se é, é só que ela que está está a fazer lá e, e basicamente é que tem, é que, é que tem uma mentalidade. É por isso que eu fazia, vou sangrar. Hoje agora, mó que políticos cabo-verdianos também fazem negociação com o governo de Guiné para pôr barco entre Cabo Verde e Guiné, se não sei, mas cabo-verdiano sabe, ele só para ficha corpo. Aquela, aquela financeiramente é que tem retorno. A bom enquanto, por isso que essa flama, nós não tem que começar a pensar sério que as questões ali, que bobo tem influência políticos na sua política, mas esta analisou tudo os hábitos e costumes. Aí ele checa, macoverdiano, então touro que ele coisa que ele checa macoverdiano que se entende lógica de bem Guiné. Então é que sabem fadiga com o macoverdiano barco Pamodi, coisa que você dizer que vai barco para quê? A boa nós Guiné nunca tem nada de fazer com o Guiné. Então, e, e, e governo de Cabo Verde hoje é necessidade e responsabilidade do governo de Guiné, talvez de arranjar barco para guinenses trazer contentor de bissat, para trazer contentor de calbiceira, para vender ali sucupira, que então vira para rapaz ele tudo hora sangrar. Então, brother, assim, e oportunidade de, de investimento. Brother, nós não sei se está ali. Vai, homem, tem um monte que encontra. Você, mas tinha com um ali, que tem um verdiano que tem entrou na importação de calbiceira. Como quer dizer, aquele negócio de manjaco que esta frente. Sangra. Olha, parece, olha, eu falei manjaco, desculpa interromper o camarada. Manga gente que conhece história de povo manjaco. Manga de cabrado, não é papel de organização. Organização. Na Guiné-Bissau, um dos povos a nível de organização empresarial, essa não é papel assim, e manjaco. E manjaco. Uh, na Europa, na, na povos guinenses que têm migra, e eles que mais têm visão de organização que não é assim. Imigrantes que estão saindo de Guiné, e eles que mais estão bem organizados, em termos comunitários, em termos financeiros. Fala, Sangueira que fala. Fala, Sangueira que fala. Olha só, até sei, sem nível supremo, su, su, punta só, talvez é possível, sem nível de organização, sem nível de colaborar. Que é mais incrível. Uhum. Manjar, como eu falo, e um povo que vem de Alto Egito, imigração, que chega a manjar com essa né? Gente que sai de Sudão, gente que sabe, gente que sabe, depois que eles podiam ter para comer coisa de cor. Mas, mas aquele lá, sangrado, a boi aquele que fala, rapaz, aquele coisa que Abdel fala, aquele de nós que tem plano financeiro. A bom então é aquele que é questão. Então fala, rapaz, ok, você sabe uma fruta que não está consumindo ali na Cabo Verde, é só de Portugal? Ela toro fala agora, Guiné tem tudo. Terra fértil, rios, frutos à vontade. É verdade. Não, toro, toro, já, toro já não papi, já, já, já não papi naquela questão que me fala. Mas nós, sangrar, aquele ainda foi com o rapaz, era para fácil, ele, brothers. A mim pode entrar num monte de tipo de business. Manca te entra na ESPA, mora depois, ó, que bem hoje essa estrutura de composição financeiro, ideológico, é que acusas que te dão um retorno espiritual que te fala que ele é para a África. Você não entende o que você falou? Então, não te fala, rapaz, ok. Yeah. Nós no mês importa frutas de continente para no bem de Cabo Verde. Ali na Cabo Verde, imagina, hoje a distância de Guiné com o Senegal, com o continente, com o Cabo Verde, a não te importa coisas lá de França, man. Não te importa coisas de Portugal. Para morrer cozer. Para morrer maior empresa que te importa na Cabo Verde é de portugueses. Você te entende? I revendidoris é xinesis ku libanesis, nton kauverdianu dja bai fika na terseru planu, enkuantu go kuze? N fla broda si, yo, no nu meste invisti ma kualker kuza ki for, dexa ben di Afrika, man. Nton ten Vicente, N ka se si Vicente sta li, Vicente staba li, N ka se, bon, e ka sta li mas, e sta na States. Nton N fla si, el e fla e kre invisti. N fla, ya, mi N ten un monti planu, ma bu ten ki ben li. Kuze ki N sta fla? Ben li signifika ben li, dipos nu ba Guiné, dipos nu bai Senegal, nu bai nu ba odja kuze ki é putensial la, nu ben kria un merkadu, pamodi ken ki sta ben sai ku kes barkus pa po na biznis é afrikanistas yo. É panafrikanistas ki dja ntende kuze ki é Afrika num planu finanseru. Ago nos go nu ta bai na guvernu nu ta fla si, yo nu tene kel kuantia li pa nu invisti, nu meste barku. Ó non bu sai un kuza, nen ka guvernu. Yo guvernu bu kre ser sósiu, ok bu ka sta, nton xa-m txoma diáspora di guineenses i kabuverdianus i txoma kes nasional di guineenses i kauverdianu nu kria di novu Black Star Line yo. Bu sa ta persebe kuzê ki N sa fla? Ma é kel kuza bro. É pur isu ki rapaz sa fla Supreme. Es ki vizou kamarada. É kel-li ki N sa fla-u, bo rapaz bo kre pa guvernu Kau Verdi. Kel-li é afrikanistas ki ta ben ku kel argumentu. Yo, guvernu Kau Verdi ka ten un barku pa Giné. N fla, brother, Kau Verdianu, Giné ta bai só ti fitxa korpu. É 3 pa anu ki ta bai. Si jintis bai lé studa planus ki Cabral teneba pa Giné ku Kau Verdi. Jintis na pui mon na, na kabesa pa ve kila ke matal, pa ve kila ke branku odja. Es ki jintis ten ki tindi ke ki sta em jogu, es ki no na papia sin. Kila ki pui Cabral matal. Pabia Cabral ke ki dizenha planu, el ki si, pabia kel so el ki si amigus, el ki si kumpanherus, ki si kamaradas. Ma i era asin, pabia di ke? Abo bu ten ki kunsi karakteristika jiugrafiku Característica di solo di país na kusa ne. Aos problema di Cabo Verde ke i seca, i solo fértil. Ma sa Cabral sibi kila disna i pu si bu junta ki dus país ki solo fértil di Guiné, ha? Comes formados ku tudo. Anta aos Guiné Bissau ku Cabo Verde se no sedu bom país eh, onde que no staba junto kuma Cabral mesiba. Es ora, Guiné Bissau teneba altura na ilhas Flor da papia, ilha di Bijagós, di ilhas di Bulam, tene tudu tipu di fruta, ta fasi kompota, ta fasi tudu. Sul di Guiné tene tudu tipu di fruta pa fasi kompota, tene fabrika. No ta fasi oliu, oliu di ke? Di di kuma? Di mankara, no ta fasi oliu di mankara, no ta fasi oliu, oliu kusa, karus di karus di txeben, karus di txeben. Ki oliu ku no ta fasi? Oliu di karus di txeben, i ke oliu ki ta mata jinti. Ki tempu ba dja? No tene fábrika di montaji, barkus na ten ki tenba, ponti ten ki ten, pontis ki na liga pa pikenas ilhas. Kila ki ideias ki Cabral tene, i ka vizonsiñu. Exato. Odja, e bin pega es ku fala, e bin pega, dipus e utiliza métodu di Willie Lynch, ki sela, e utiliza mistisus ki pretus, e misturanu, e saklatanu kabesa, e kumsa sabotaji, sabotaji. Ala planu te os, Su bai djubi arkivus di PGC da Guiné, su bai djubi na Câmara Municipal, no dja planu sta la ditadu. Kin ki na pul gora em prátika? E, exato. Sangra, un sugundu li só pa N lembra pesoal di un stória. E txeu bes, ó ki no ta fala di kes planu di Áfrika, nton txeu Você, hoje em dia, N ta obi txeu ta faladu di Kadafi, ka si mé? Nton, N ta lenbra jovens senpri kel kuza li ki é si, Kadafi, nhos ntende, Kadafi, kel planu la é ka di Kadafi, kel planu la é planu ki ki staba dizenhadu, ki Union Afrikana dja dizenhaba, pamodi Kadafi ben papia na kel, Kadafi ben papia na kel Union Afrikanu. Ma dja tinha Organizason di Unidadi Afrikanu, undi ki kel planu la y prujetu era palavra di orden, nada ver ku Kadafi. Kadafi ku Union Afrikanu ke ben kumesa ta fala di kes kistons li. Y otu kuza ki N ta lenbra nhos, Kadafi era broda di Stadus Unidus, Kadafi era parti integranti di Stadus Unidus ti kantu Stadus Unidus da bifi ku el, ki bombardia-l, ki e kumesa gota ben ku kel konversa li pa libertason di Afrika. Nton. Si ben ki kel konversa li é mutu inpurtanti, é stremamenti inpurtanti, ma é inpurtanti nu inkuadra pa nu sabe di undi ki ben kel kiston li. Nhos ta persebe? Pamodi ten otu kuza. Kadafi ora ki e papiau di Afrika, mi pergunta ki N tene pa N faze Kadafi é pa N fla-l, kel Afrika ku sa fala del é kal? É kel jiográfiku? Pamodi idiolojikamenti N ta pergunta Kadafi, kal ki era bu alinhamentu primeru? É ku kultura árabi, kel ki bu ta txoma árabi islâmiku, ô é ku Áfrika kontinental rasial? I la N ta poba Kadafi nun nun dilema da gaita, bu sa ntende? Pamodi ás ves nu ten ki ntende kel kiston la. Kel Áfrika ki Kadafi sta papia del é pamodi Líbia sta lokadu jeografikamenti dentu di Áfrika. Ma nos kuzê ki nu ten ki ten mutu atenson, bu sa ntende? É non só jeografikamenti pa nu papia na diféza di Áfrika, mas ideolojikamenti pa nu sabe kuzê ki nu sa ta difende en relason a kel kiston la, pamodi sinon é só pa interesis di lokalizason jeográfiku i kel-la ka ta benefisia a nos kuletivamenti. Sa ta persebe pamodi é kel kuza li ki N ta lenbra jovens el sénpri, mésmu a sério, bu sa ntende? Mésmu a sério, Kadafi éra broda di Ronald Reagan, el éra broda di Stadus Unidus, bu ntende? Kantu Reagan ku es ben, kantu es, kantu es diskon, kantu es dizakorda ki Reagan ben bombardia-l, Kadafi torna na mau ilimentu pa Stadus Unidus, E kumesa ta ben prujeta kel-li, ntende? Ma kes planu li, jovens, ntende, nhos tudu, é ka planu di Kadafi. Nton, tudu bes N ta obi ta, Eh, Kadafi ta ben na meiu. Nau, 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 spera, peoples. Kadafi é un árabi, man. Nhos ntende ki kuza li? Kadafi ta difendeba se kultura árabi primeru. Ma el é sinplismenti pamodi jiografikamenti el é konsideradu Áfrika. Ma ka nhos pensa ma Kadafi sen papiau di un black god yo. Kadafi ka sen papiau di negritudi yo. Kadafi ka sen papiau di konsiensia negra yo. Kadafi ka sen papiau di nada di kela, pamo Kadafi sen papiaba, e sen papiau di se kultura ki é árabi islamiku ki yo. E Nton também, nhos e também ntende? se tá daquele linha de islamiza própria, né? Ele tá daquele linha de islamização, Não, de e é, manga é de coisas. Pamodi nu ka sa papia di kes fundadoris di kes ideias la antis di Kadafi, na? Bu sa ntende? Kel kel prujetu li é prujetu di ki ben di dékadas di 50, dékadas di 60. Kadafi ben papia-l na 80 i tal, dipôs ki bombardiadu, kantu Merka dja fika go, dja fika patakeru pa el, kantu Merka dja fika estreliadu ku el, ki Kadafi ben prizenta kel planu li. Nton, peoples, kel é dika ki dja N da nhos, nu pode ti papia di di Kadafi si entri nos si, ma alvês nhos ta bai na algun lugar, ten algen ki ten konhisimentu, el ta da nhos ku kel kuza li, nhos ta da nhos ta bló. Sim, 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 é verdade. É. Não Mas aquilo sei. que às vezes. Bom, a, a, diga, a, a, tem vaga de líderes africanos que supostamente dizem e tem manga coisas que nunca está partilha para não ter um certo conhecimento está assim como bom e que tudo gente que está aqui que ideal que nós não pensa ali ou que a gente chama África como eu falei e que e que estilo de panafricanismo que nacionalismo africano e que aquilo não, e manga deles tá, aquilo que depois Cheikh Anta Diop gosta de utilizar a expressão e te fala sempre de África branca. Ou que na papel de África, ele, ei, Cheikh Anta Diop, e você sempre fala África branca. Líbia. Líbia. Pelo menos esse teria que, que comportamento. E que vai, como eu falo, e que a gente está sempre, eles que, eles que juntaram que que gente, isso uma presidente de Ruanda, Paul Kagame, Paul Kagame também, gente de Bill Clinton, eles que pagaram a escola e tudo mais, não se vê que era. Isso, e manga de presidentes que não tem, depois discurso também na vira, não tá falando, não, eles não pensam bem de África, mas o Bajo bem bem, a cada pensa bem para a África. Era, como é que ela faz? Ela faz direito na terra. Ela toma dinheiro de sangue, ela investe na terra. Aquilo é uma coisa. Mas depois fala yeah. como essa, essa visão de que África que na, na 1950, na 1960, Haile Selassie, Kwame Nkrumah, pais fundadores para beber. Ele fica na caminho, ele fica na caminho botar lá na água. Tudo. E, e, e outra coisa de Gaddafi, e outra coisa de Gaddafi, rei importante para não entender, que ele coisa lá, e tem teu política na meio. Para morrer, Gaddafi não só e começa para ter aquele questão, mas ele se, se bife que tinha com os Estados Unidos, man. Nton, el te bifa ku Stadus Unidus, es ta papiaba di, e ta fla tiorikamenti di Afrika pa tene un mueda uniku, ntende? Es ta fla pa kontrola kes paizis produtoris di pitróliu pa kontrola ses propi. Rizerva di pitróliu pa es pode kota ses présu. Má txeka, lenbra, Kadafi é oke papió di pitróliu. Na Áfrika kantu nason ki ten pitróliu? Papia en kuantidadi txeu. Ku djobe pitróliu é Médiu Orienti, kel xamadu Médiu Orienti ki é se verdaderus irmons, ki é Arábia Saudita, bu sa ntende, ki é Iron, ki é Iraki. Anton, persebe kela, a el es sa tenta tranka Stadus Unidus, anton Áfrika é na kel kaminhu ta sirbiba el pa tranka Stadus Unidus di un bes, pamodi pitróliu é ka kontrola, Nigéria tanbe ten pitróliu, nton el ta bai baxu di un pritestu di kontrola pitróliu, má se interesi é diféza di ses irmons islâmikus muslims ki tinha pitróliu, ki el krê blokiá Stadus Unidus pa ka fika ne kela, el ta ben go ku un diskursu di kontrola go pa Kadafi, se lójika éra kontrolaba Union Afrikana yo, pamodi se kontrolu di Union Afrikana. Injeta, injeta txeu dinheru la. Tudu é un investimentu ki es sta nel non pa libertason du omi, mulher i kriansa afrikanu, non. Independentimenti di tudu bon pulitika ki el tinha, mi N sa fla nhos. Izatu, Kadafi é kel kuza ki N sa fla, é Afrika jiografika ki kre ki es sa fala del i interesis ki tinha ku Afrika jiografika, ma Kadafi ka ta djobe kuadru na kazas di Kadafi bo é kantu black people ki tinha nel. Não, não sim, pamó Sangra, ami é bom na repara kes kuzas la. Ami é Sangra, kel ki oh, ami meste skrebe livru, pamó ami, odja, bu odja kes mudjeris ki era guarda-kosta di Kadafi? Djobe kantu des ki ta pasea ku fatu dja ki te. Ami N ta repara pa na kel noia la dje. Ami N ta repara na kel noia la bra. Mas Adias, N ka sabe ki ki fasi un kumentáriu so kuma i i poi i pui kuza na si story i fasi gora kumentáriu fala tipo na na Itália eu ka ta oja adeptus pretu na estádio di futebol. Mas ki kuza ki N pensa Mas N ta pensa gora fadja mudjer mas bardadi ya ka ten adeptus pretu na estádio di Itália mas. Sangra, oi li. Rapa, oi li, N ntende kuzê ki N sta fla-u. Ami é big na oia kes kuzas li. Nton, ami N ten txeu konhisimentu dentu di kel kanpu, ate di futebol, ma ami N ka ta diskutiu timi ku kel ki dja ganha, nau. Ami N ta diskutiu, pur izénplu, Nápoles dja ten 30 i tal anu ka ganha kanpionatu na Itália. Agora pas ta pergunta si, Nau, bo mo ku sabe di kila, Supremo? N fla, No, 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 abo sta kasadu na futebol. Ami N sa ta tenta, ami N sa ta ntende Nápoles na strutura di máfia, ki N sa ta pergunta modi ki máfia, kuandu ki e para di injeta dinheru na Nápoles, un, bu sa ntende? Ekipa i sidadi, i pa odja kenha ki Kal di kes ekipa ki máfia ta finansia sériu, ki sa ta kontrola, pamodi kel ekipa ki sa ta ganha kanpionatu na Itália gósi é kel ekipa ki tene injeson di kel máfia di kel sidadi ki sa ta manda na Itália i konsikuentimenti na tráfiku di droga di mundu. Un, ki rapaz nen ka ta, es sta é golu ku Osimhen, ô mo ki brother ta txoma, es é la ki es ta odja-l. I otu kuza, Ko skese di Nápolis komu sentru, Veneza, Nápolis komu sentru di kolonizason di Áfrika. Anton, ami N ta fika ta txeka kes kistons li. Inkluzivi kel kuza ku ta fla li, senpri ki un estádiu, ami N ta zoom, N ta djobe pa kes kauverdianus ki ta sai la di Merka, ki ta spera o ki ten djogu Porto Benfica ki ta bai pa boia djogu. Inclusive ten un primo di meu ki e ta e ta e fla ma el é benfiquista. Nton e sai la di Stadus Unidus e ba odja djogu Porto ku Benfica, nton na ta ba djogu e filma na porta di stádio e ta manda foto. E ta pui sima e ta po foto N ta fla-l mixa na porta yo, koka na statua. Não, sagrado. Bu sabe kuzê ki el fika ta fla? El ta fika ta fla si, Não, mo, ali é sagrado, man. Ali é sagrado. Obi go sagrado. Li, você kuzê, li ki kuza fika kómiku. Você undi ki kuza fika kómiku? Kantu djogu kumesa, e manda go un gravason di você ó ki português ta kanta kel e, e kel múzika di time, kel glorioso Benfica. É li ki diferensa ta kumesa. Pamodi ó ki português ta kanta-l, El ta kanta-l é se inu memu. E ten inu Heróis do Mar, ta kai ten kel otu. Ago, Badiu ku Sanpadjudu, kel múzika la, e ka ta kanta-l tudu dia pamodi Benfika e ka ta ta djuga tudu dia. Anton, si ku txeka rapaz, e ora ki es ta kanta kel-la, es ta fika ta da-l padás padás. Es ta fika la, padás padás. Sangra, N manda-l mensajen, N manda-l mensajen, N fla si, Negru di kaza ka konxe se lugar. Ó ku odja mestri ta tosi, bu ba tosi pamodi bu sta konstipadu. E ta dió ku xikoti. La é ka bu lugar, djobe. Paranoia ba sai ku glorioso Benfica. Kauverdianu ta fika ta kanta so si, Sangra. Ta abri so boka pa kastrilha, ta fika si. Yo, brother, su panha-s, ku bai djuntu el pa fla, kuzê ku fla, kuzê ku fla? Não, ripiti, ripiti, kuzê ku fla? Es ka konxe-l, pamodi é ka ses hábitu, é ka ses kultura, simplesmenti es sa ta simila. Kuzê ku ten pa fla? Não, esse como que como que no galera está falando. A nós até pensa não ter tanto diferença, só para ver de tom de pele, só para ver de estatuto, só para ver de profissão. Mas não fica tão diferente assim como que não pensa. Porque o, o viajar, o contactar com povos de diferentes cantos do mundo, o papel que eles era contou sua experiência, suma sociedade, suma comunidade. Eu tenho uma que que está falando como africano som. E que africano som tipo, no sentido como não está fazendo tudo com outra parte. É, a não ser um som no sentido como a, e a não ser um povo, não tem diferentes eh, eh, culturas ou bairros, ok? Mas nós, não reações, não, não costumes, não ideais. Se resumir na 100%, 90% está batendo tac, tac. Que, que 10% que é outras coisas que bem que não assimila. Mas africano tem um parecença, isso é cor, isso é falar nariz, é traços, não aceita a diferença, somos uma beleza, não, não põe diferença, somos uma coisa monstruoso. Aquilo que o senhor não está pensa é começar a me mais claro, mais perto opressor, que a nossa africana a nossa que é idêntico, mas a nossa é muito parecido. E ele vai de uma história de manga de povos. Ao um dia su su vai de o cabriano vai fazer teste de DNA, o vai de um de é próprio põe da cabeça. E vai de avô próprio ter sangue de manjaco, tá como manjaco. Buka ser próprio. Exatamente. Aquele que problema. Aquele que problema. Foi que eu tô falando, e que vale a pena, não ter parecer tio da Guiné e mesmo, e mesmo tipo de maneira. Subem em qualquer país, subem Mali, subem Senegal. Imagina na Senegal. Senegal, a nosso tudo e de Sudão, a nosso tudo preto, não. A você senegalês também fala como a nosso estrangeiro está chamando de de nhaque. Tipo, nhaque já nessa expressão tipo selvagem. Yeah. Tipo, a nós é que é civilizado. Yeah. Assim que tem a coisa chamando de nhaque civilizado. Tudo estrangeiro que vinha assim de sub-região, tá falando assim, ivorense está chamando a mesma coisa, tá falando tipo eles e bruto. Senegalês está falando como eles e preto mais fino, que coisa de grito. Yeah, tá maluco que eh, africanos de África Central, de ba, que coisa, de sudeste de que zona de Nigéria. Até falando como a nossa gente bruto, nunca tem que civilização. Até toma sem cabeça tipo franceses de, de coisa, de África. E assim que até pensa que não é que arrogância de francês, tipo eles na Europa, que coisa. Eles mesmo coisa, assim a nós guinenses, manga de estudantes que vai passar, e sofrer coisa tudo no papel Só o capapé ser língua, o capapé francês, o papel francês, o capapé ser língua Wolof. Hoje eu sou como uma voz estrangeiro, até começou a provocar, né? Até assediou. Porque assim, talvez eu ouvi a história de gente contou. Até assediou, homem está assediando Nigéria, homem está assediando, pois até provocou seu próprio, outros eh, foi violentado, eh, eh, agredido a manga de estudantes de diferentes nacionalidades da África. É, é, é agredido. O senegalês só para ver a boca senegalês. Imagina, só não é papel de gente preto, mas só para ver de, de, de língua, não falou com uma boa selvagem. Imagina. Que a minha capaz de, de agredir, para ver aquilo. A boca canto um bem, um bem Senegal, então canto um dia chegou que eu saí do aeroporto, a minha vida de jovem foi assim, o aquele que é assim, eu vou, vou ali samo, ali samo New York, moço. A minha vida de jovem foi eu, vou, a boca ele mole, mano. A boca ele é África, bro. Então, mais que vou querer decepcionar, sangue, canto é que as mulheres, mano. Brother, fica tu em mulheres go, fica tu em mulheres go, bu cor com cabelo blonde. A minha chega Olha, assim, bom. não falei, se a minha que sinta foi amanhã badia, se tudo alienado. Sinta fica te foi uma O tira badia, da se cama. tudo. Acho que o puto fala que não paga bless. O paga Brother, bless. brother, quando a gente deu com aquelas mulheres ali, mó espantalho sangrar. Bro, com todo o É respeito. verdade. Não, mas verdade. sério. Nunca se fala nem para trouxe com mulheres, mas às vezes por ser alguns ali que tá pouco esse cabelo blonde, mas checa. Mesmo a sério. Eu imagina, a minha série de Cabo Verde, a minha se pensa, mas ali não está tudo perdido. A minha tá chegando na terra de Checanta Diop, não tá com o povo mais desorientado que nós lá. Desorientado. Brother, Alienado, sim, sim. mulheres mó Transformers, man. Kuzê kuzê Transformers kel desenhos animados ki es ta sta un kuza dipôs es ta es ta bira otu kuza. Brother, kes mudjeres la na Senegal, un monti des, ka tudu. Brother, kes la mi fla, kes la é Voltronian, kes la kes la é Decepticons, kes la é kes ki bu ta xinta ó ki bira bu ta sta djuntu ku es, ó kes, por exemplo, si nhos sai, nhos sai di noti ó kes bira bu frenti es ta transforma em Transforma, é verdade. What? Abo kili ki para, não é kili, man. Abo nhos kuzê Transformers? Nau. Má é kel kiston li ki é rei di inpurtanti. Algen, algen li, bon, ka fika-nu mutu txeu, ma bo dja sta noti dimás, bu debe dja deta, dja kreba trodi kel funson la. Má algen pergunta ki fla si, ma nu, pa nu fala sobri kel vídeo di, di Fatu, má é kel-li ki nu fala del. Ué, sta avontadi, amanhã kre trabadja ba, kre ki sta avontadi. Não, bom, dja dura di kalker manera, é kel kiston di, ma nu ten, nu, nu tene kel, nu ten ki faze sugunda parti di kel-li, pamó ten, nu kre algen faze-bu pergunta pa, pa nu faze kel análise di, di alienason di nos povu na kel kanpu tiulójiku, ki nen nu ka fala del, ki é kel kiston, modi ki Fatu sa spera pa kabuverdianus ka fla ma el é ka afrikanu, undi ki relijion ta dumina, e ta mostra glória di Europa, oji nu fala di kel strutura finanseru kabuverdianu, ael, sima mi, N ka konxeba na kel tenpu grandeza di Afrika, nunka N ka ta pensaba nu interesi na Afrika, pamo N ka mostradu kel valor. Nton, Fatu sinplismenti Ó kalker un di nos, txeu bês nu pode pega, nu spõe kes gentis li ku kel mesmu konversa li ki é, Yo, kauverdianu é sô bakan. Ya, bu se un kuza sangradu. Kel-la ka ta rezolve prubléma, bu se pamodi? Pamodi kel dos algen inda ta kontinua ta spadja kel ignoránsia ki es spadja fatu el. Pamodi kes gentis la divia sta li na lives ku nos, es divia sta na leitura, es divia sta na piskiza pa es ntende kuzê ki é Guiné. Mas sangra, ami N xinta dja N konta nhos el, la na trabadju ten un monti rapaz la di fora, la di Santana, ma fora fora, la di rotxa propi. As tanta, un dia N atxa-s tudu xatiadu sangra, ku raiba di brodas di Senegal, di Guiné. Ma so broda di bu kor mo. Imajina, ami kantu N txiga na ses meiu, ami é úniku laranjadu ki sta la. Tudu es lilás. Nton, no, lilás. Kel-la é ka black. Não, de azul, assim, ó, que preto de azul é com lilás, se a gente tem uma frente e botão. Então, chega lá, mete as tudo tá, manjaco, já cá tomar no trabalho, eu falei, rapaz, que ali, que que se passa? Manjaco, já cá tomar no trabalho, eu falei, manjaco, cal. Ki mandjaku? Bo nho ki nho sê mes é mandjaku? Nho kumesa ta distrinsa etnias na Guiné? Pô, mi sê mes ka konxe nada di etnia. Nau, kes mandjaku la, sa uns ki sa ta koba txon. N fla, abo nhos di kel ladu li, mo ki nhos ten, mo ki nhos txeka ses dokumentason? Es fla, nau, e, e mandjaku, txeka la, txeka la. N fla, ah, nhos gosi nhos identifikason é ku dedu. N fla, bo nhos pergunta-s es é di undi? Es fla si, E no e mandjaku N fla ok Kes la mandjaku anho moku badiu pe ratxadu E no djo djo osi ofendi algen N fla ok xa N ba la N ba fla-s ma nhos txoma-m mandjaku nhos es da nhos ku faka gosi li tanbe Nton rapaz fika la sangra Imajina bo bu ten ki xinta ku jovens pa splika-s ma es ma Santana ka tinha ningen Ma é guineenses ki popula Santana. Brother, es es fika spantadu si ku mi, man. Es fla si, Ih, bo é intilijenti, mo. N fla, intilijenti di kuzê, man? Es fla si, Na fin, sangra. No, obi é kel-li ki N sta fla-u, sangra. Nha intervenson kel óra, kel konversa ki N tive ku kel 15 ómi, bo ka se kuzê ki el a ivita. Pamó mi N bai na perspetiva, N splika-s, Brothers, nhos, Nhos ben di Guiné ki nunka ningen ka fla des brother. N pergunta dundi ki nhos ben? Ami é di Santana. Abo bu avô dundi ki ben? É di Santana. N fla ok Zé, Santana tinha kuzé? Galinha li bira algen ô modi? Abo ka ta ntende dundi ki nu ben? É kel-li ki N fla-u. Abo si N ba filmaba kel kuza kel óra, Sangla, ki N poi na social media, kel 15 ómi é un prigu mortal pa sosiedadi. Pamodi es ta kontinua ta projeta. Abo é kel kuza ki N sa fla. É inpurtanti kes óras, ok. É inpurtanti ki Fatu grava kel kuza ki manda. Ma minha kiston ki N ta kre perguntá Fatu é si, kuzé ki bu fala ku es? Kual é pontu realmenti ki bu pôs a pontu ki es ba rifliti? Má é ka só bu fla-s kuzé ki ten. É pontu di bu aprizenta-s pontu mésmu profundu pa es fla si, Bro, pamodi maior prigu, lenbra kuzé ki nu lé na karta di Willie Lynch? É kapatazis di opresoris, yo. I ka nu skese ma kes li é kapiton di matus ki sta li. Aes es sta li pa es spadja venenu na mei di nos povu pa torna-nu kantu bes más alienadu pusível i konfundi kes ki sa djobe fuji di senzala. Nton é krusial é ka pa ba briga ku es, nen pa ba disputa ku es, ma pelu menu pa bu txeka ki nível di kapatás ku sa fala del ku sa fala del li. Pamodi ás vezes nen é ka pamodi es é kapatás, é negru sen orientason, ki é kel kuza ki Harriet Tubman papia li, ki é fla kuzê? N pode libertaba, es ta fla ma N liberta 300, ma N pode libertaba más di 300, somenti si es sabia ma es éra skravu, bro. Bu ta persebe? Nton, maioria di pesoas, aes es toma kel kumentáriu di Fatou komu un pontu di manda boka. Ma ningen ka ntende ma prigu ta kontinua na sosiedadi. É mora kel kuza di vírus sta ti inda expostu pamodi ka houve nun tentativa di kontenson i iliminason di prublema, brother. Bon, ka sei kuzê ku kre fla sangra, ka fika-nu txeu. Ah, xa-m konta un parti antis di bu papia li pa tirmina di kel kuza di Benfica. Brother, la na trabadju ten un monti rapaz ki ki rapaz ki é benfikista ku portista ki es ta fla. Nton ten mania N ta panha mapa si, N ta abri mapa di Portugal, N ta fla brothers kes ki ta fla, N fla, abo é ki timi? Ami é Porto. N ta fla, mostra-m undi ki ta fika Porto. Brother, es ta fla, ta djobe, ta djobe, ta djobe. N ta fla, bu sta djobe kel logotipu di Porto, bu sta djobe dragon. É ka ten na mapa, nau. Ó, tá de viagem, ó, tá de viagem. É, que, é aquele que está pô. Você, você, está de Não, a sério, experimenta aquele coisa ali. Cabo-verdiano, se crê com esse alienado, djobe aquele que será o ele maior benfiquista, como foi, mostrando, e Benfica de que, que cidade? E Benfica de Sport Lisboa. Eu falei, ok, mostrando Lisboa ali na mapa. Esse djobe djobe para dizer. É aquela águia que você djobe, é que tem na mapa, não? É. É, camarada. Não, mas só para aproveitar a coisa que eu falei, que tem uma pergunta que eu falei para Fatih que qual que foi essa resposta, ou qual que foi essa reação, ou qual que foi esse modo de comunicar que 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 diz. É como eu falei, como eu faço com colegas de trabalho, e, e assim que nós tu não tive adota comportamento. Para ver que vale a pena discutir que quem quer saber. Como eu falei, é só mais problema, pronto. E não tem que ser realmente forma. Esse é muito importante. Esse é nós tu não de tomar suma conselho. Ou que não alguém que no mesmo comunidade, como é que não tem que reagir, não tem que responder a certas perguntas. E como eu falei, existe manga de irmãos africanos afrodescendentes que está perdido, que, se, que falta de orientação, está desorientado, obedece tudo que não passa, que não de processo de traumas, e mangas de coisas que não pode para pessoa no live, nem na duas, nem na três. E para ver que não, não tem que ser como agora para perguntar. A nós que supostamente não, não se vê, supostamente não, não conhece um bocado, não se vê causas de mangas de, de problemas, não tem que se comunicar com outro. Para ver, ligou por apanhar raiva, para ver mais está já feito. Ligou-se só questionar, ligou-se só de maneira de resolver problema. E como que não sei, não sei só para aprender, camarada supremo, tudo gente que se é sempre um honra, um prazer ser não sei para aprender. E como é que John Henry Clark falou, não heróis, quando pere morrer, não começa glorificar eles, reconhecer eles. Não heróis, supreme não herói, outros não herói. Gosto que não tem que deles ser valor. E qualquer no, no castelo, outro castelo fala, ah, oh, homem, aqui tempo, ah, o homem que aqui está falando aqui tempo, bem, não, por acaso está contando barra. Só depois é o que desaparece fisicamente. Porque aquilo não, não, não apoia um outro, não protege um outro, para ver se conselhos que estou de tinha grandes e aquilo que não gosta de partilhar. Não protege um outro, não protege um outro, não ama um outro, não reconhece o valor de cada quem. E que custa nada eu reconhecer o valor de bom irmão, que custa nada vou aprender que bom irmão. Aquilo aí que me se fica coisa que era. E gratidão, camarada, para o convite de última hora, mas é sempre um prazer. O que é que estamos? Não, exato. Um prazer. Yeah. Pamo, que não esquece, na fim, nós nunca te pedi desculpa para nossa posição. Nem também nunca te espalha numa ideologia que aquele que é alienados, negropeus, house niggas se tenta fla de ódio. Ninguém capapiou de ódio a nada. Tudo chocota que não te faz, factos que não te apontou, dados que não te trazeu, é que nenhum para pôr pensa ma nu sta fla-u pa mata purtugês ô pa diskonta. Ka ten nun diskontu ki bu ta konsigi pa kuzê ki dja foi fetu. Pa númeru di afrikanu ki foi violentadu. Bu ta vive 10 mil bês sangrá, bu ka ta konsigi atua pa bu fla dja N traze justisa. Justisa no nu ka ta traze-l na kel perspetiva la. Mal, bu ka ta konsigi justifika-l ku mal. Kel é matimátika afrikanu. N ka sta papia-u di pulítika du negru peu ki ta fla i volta kel otu kexada. É ka kel-la ki é pulítika, nau. Pulítika é kel-li. Foka na kuza ki bo bu ten, na putensial ki bo bu ten. Konxe inpérius i sivilizasons di Áfrika, valoriza kel ki é di nos i iduka kriansas yo. Pamó kel dos algen ki pasa na Fatu foi dos algen, dos kriansa ki ningen ka nxina-s grandeza di Áfrika. Tupac fla, The hate you give little infants fucks everybody. Kel dos algen la é kel dos kriansa ki dja ben pa ben morde-nu na kadera. É kel dos kriansa ki dja ben pa ben torna adultus sen konhisimentu. Ago pergunta é, manhan alô ta labanta pa djobe go dos kriansa ki sta bu frenti pa bu ben xinta pa bu ben traze-s verdadi? Pamo bo maior manera ku ta xoka europeu é adikiri konhisimentu. Maior manera ku ta magua europeu é organiza finanseramenti. Maior manera ku ta xoka bu opresor é po ka pinta papel di palermu. Maior manera ki bu ta xoka kes ki sta kontra bo é pa bu konporta di manera ki es ka sta speraba. Pamodi manera ki es ta spera é pa aji bakan. Pamodi dja es difini Áfrika komu selvajen, dja es difini-u komu xatiadu, frustradu, dja es difini-u komu sen idukason i é la ku ta panha-s. Pa bu mostra-s ma sivilizason afrikanu tinha matimátika, jiometria, nhos ki sta na skóla, duzu móla nhos dexa kel konbérsu ma matimátika nhos é ka bon na el. É kel-la ki es krê pa nhos fla. Nhos ki sta na skóla, ô nhos ki sta ta bai skóla, ô nhos fidju ki sta na skóla, si bu krê xoka europeu, bai bu ser bon na matimátika. É ka bon na koba, nau. Ser bon na jiografia. É ka bon na ropas ku markas, nau. Ser bon na kalma, ka bon na brutéza. Ser bon na konserva bu dinheru i na invisti i nau na gasta. Ka bu tenta ser popular. Tenta ser longu prazu inovador ya. Pamo kes omis ku mudjeris ki oji inova, ki sa ta inova, era so algen ki tudu algen ta trosá del na skola. Era kes ki ta txomadu di nerds, e kes ki ta txomadu di bakan, e kes ki ka ta konvidadu festa, e kes ki ka era popular. Tudu kes ki era popular na liseu, tudu kes ki era popular na skola, o popular na universidadi, txeka funson ki es ben dizinpenha, mano. Pamo kel popularidadi É ka ta... No, facts, yo. Imagina. É facto, mano. Amilcar Cabral é ka era num popular na escola, não. É ka era popular, não. Es bem papiou dele como um ativista intelectual na universidade. Mas ba estuda dele na... Deve ser ele que ta ficar atrás de pote, com medo de dar caquerada. Entende? Anton, Por isu ki N fla si, nhos inxina nhos fidju kel funson li, nhos iduka-s óki es sai di kaza, pa es ka ba kontra ku fatu, pa es ba pâpia porkaria. Pamodi é kel-li ki é nos trabadju. Nton, é kel-li ki nu faze pa na meiu di mil i tal algen ki pasa li, pa manhan nhos ba pâpia otu kuza. Nton, é kel-la ki N ta fla, ki N ta ben fala ku Fatu, pa fla, Fatu, kanpion! Má sénpri dexa kel dika li pa kabuverdianus. Dexa kel dika li pa Ulisses, pa José Maria Neves, pamó sima sabidu fla, José Maria Neves ta sigi sileson di Purtugal sangrá, é ka ta sigi di Kau Verdi na Instagram ô na social media, brada. É ka nun kuza stranhu, pamó realmenti el es ta sigi kel timi non só di ses kapataz, mas tanbê kel time ki sta da-l midjór alegria en rezultadus, talvês. Bu sta intendendo? Má é kel-la mésmu ki ta dexa nhos ku el. I Sangrá dja sta dos óra adiantadu más ki nos na undi ki es sta. Sangrá, nu ten ki ben faze kel sugundu ô tersera párti pamodi N krê falá tanbê dipôs di kel nos irmá di Giné, kel ki N pô se vídiu ki N tra di sabidu la, kel kiston di tla-la-la-la-la-la, pamodi txeu bês Ten txeu guinense tanbe ki ten mania ma kauverdianu é alienadu. So nos, txeu bes nu ka sa ta para pa nu odja alienadus ki ten dentu Guiné, broda. Nu meste expõe tudu kapataz, ah? É Pa nu verdade, pô é verdade, tudu. é verdade. Olha, abo, e, e da por si, dito esquecendo, abo tá, hoje em dia na Guiné, abo na promove língua portuguesa, abo nem nunca se viu como a língua portuguesa que traz a língua má na Guiné. Só pode, como que não tá bem rápido. Aonde é que a língua portuguesa, aonde é francês. Na Guiné, se o cara tá para francês, hoje em dia, e fácil o cara ter trabalho. O que que tá para mais poder ter trabalho? E o que que tá para só português na Guiné? Quer dizer, depois a gente esquece, hoje em dia até português já, botar bem vai estudar português, é que língua oficial. Morco vai trabalhar no banco, até ponto associado para francês. Uhum. Exatamente. Aquilo que é logo ignorância, a gente que nunca se que quer promover uma língua que se E olha só que eu vou contar, minha filha, e nem eu vi um desenho animado de um farol preto. Já, aquilo logo chamava a atenção. Fala, já, pai, ali olha o farol preto. Fala, ah, coisas não mudam. Fala, tipo, então olha farol, me explicar o que é que é farol. Você olha farol branco, lá está acha estranho. Farol branco, então falei que aqui é verdadeiro, pai. Tá falando que aqui é verdadeiro. E na escola que dia, não chega, tal, como é que a escola corre, o que é que vou fazer hoje? Ah, hoje não começa nova matéria, geometria. A geometria, como é que acha? Não, é para um bocado que é difícil. Quando eu falei só difícil, fala, não, faz geometria. Começa a papel de pirâmides, começa a explicar, primeiro régua, primeiro régua, uhum. a medição, como é que existe, começa a contar aqui a história. Percebi como, falar, esse, que não está para dele não quer. Só olha a dificuldade, só o bloco. Se vê como é que faz. Não chega a casa, não faz, não faz exercícios, não faz exercícios com o papai, não olha como, a nós que dono de ciência. Problema, claro, que está pensa, e língua que não está aprendendo. Camarada surpreendeu. Língua que não está aprendendo, que está ajudando para não aprender matemática. Não está gostando sempre de falar. É que só que ele é por isso que não rapaz. Ele, a mim larga, você não estava à igreja quando era pequenote, a única razão principal que larga a igreja é com aquelas músicas na português. Para tudo vez sangrar, tudo vez que cantar aquela música lá na português, então fica, então fica mesmo que escola que ensina. Até ficar mesmo que trabalho de casa que ensina. Até ficar mesmo um esforçado, o homem tinha que preocupar para conjugar aqueles verbos para cantar ele sem num barraco. É, ah, bom, é por isso que eu conheço. Canto uma igreja nazareno que está que canta uma música de pegando, sabe? Pequeno puto. Então quando a gente está canta aquela música que é na português, mas às vezes entende aquele marketing teológico. Eles falam, eu, a boa aquela coisa ali não está bem cantando naquela língua ali, não está para monte alguém. A mim, onde que eles pega? Bom, é aquela música Jesus está passando por aqui. E a minha coisa fala, Jesus está passando por aqui. Morte. Não. Depois, tem um parte que está bem repicada, que até fica assim, não está anda com ele, não está xinta com ele. Eu canto e ele depois me Não tá, eu me que tá cá, às vezes tá levanta, morte. Não, não, você não no continente. Tá levanta, tá xinta. Bom, na igreja católica, o que levanta, a igreja católica aquela música de teclado. Tom, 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 mora Frankenstein, o que levanta. Então que você, então que você tá fica tá anda tá fazer esse pulmão, não tá anda com ele, não tá xinta com ele, não tá deita com ele, não tá levanta com ele, forte sai. Eu me falei, eu queria dormir, queria estar bem, sempre feliz. Você Mas é que ele sangra, fechou o badeta, pô, mano. Parte 2. Não, eu tenho É, tá fácil, tá fácil mesmo, é sério. Aquele é badeta, né? Desconto, mas não das duas horas tendo informação, que não esquece igual sangrar aquele parte igual de love. Ou que nós dirigentes políticos, que sempre está ri. Ou que nós dirigentes políticos está a fazer amor com seus mulheres, que língua que esta papi. Vou imagina, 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 imagina José Maria Neves. Checa ali, checa ali sangrar. Imagina José Maria Neves, tá? E, querida, queria penetrar-te com o meu pênis. Seria muito bom. Sangrar. Sangrar. Que já fica imaginando como comigo. Aquela posição, sangra. Está para minhas orelhas, faz. Aquela posição, aquela posição, aquela posição, aquela posição que está a prego. Eu digo a sangrar. Aquela posição que está a prego, como que está a fazer mulher. Oh querida, eh, podias sentar no prego? Agora, agora, agora. Ora, ah, homem, homem, tá chateado. Deixa, esse é bom crioulo que tá Não, fazendo. não. Ei, eu Vem vou de, cá não, não. português. Aquele outro, go- aquele outro, aquele outro, aquele outro as vaquinhas, moca tá falando. Aquelas vaquinhas, moca tá falando. Ah, podias ah, colocar-te na posição das vacas? E eu, Tá fácil. Então, próprio esse crioulo, manejo. Ah, cara, eu vou ter que ir, mano. Eu vou só de rir de coisa. Só, o Bigo. E já não prova cientificamente uma língua portuguesa que está servindo. É aquele que era nosso ponto com aquele. Tem uns vinhos, é que te serve. Entendeu? Ih, não, que te serve, de um pouco, caralho. Sangra, A gratidão sério. mesmo. Gratidão. Paz lá, Ah, descansa direto. Não tem paz e combina a amor. segunda parte. Da. Gratidão aos Não, tudo te que está ali. combina assim. Amor, Nós ba tudo de lá. cor aqueles nomes ali. Nós bem com galinha corada na português. Yeah, paz.